Уый изӕр хорз. Нӕ сахат куыд амоны, афтӕмӕй ныртӕккӕ уын у сахаты мӕрты минуты, уый та ууыл дзурӕг у, ӕрцыд программӕ йӕ рӕстӕгыл афон. Студийы кусынц Берозты Алинӕ. Ӕмӕ Къутӕрты Аидӕ абон у зӕрдӕвӕрӕн мӕй ӕвдӕм бон къӕлиндары нысангонд у, ӕмӕ уый фӕдыл фыццаджыдӕр арфӕ кӕнӕм радиойы кусджытӕн. Уӕвгӕ, бастдзинадмӕ чидӕриддӕр бар дары, уыдонӕн се ппӕтӕн дӕр сӕ профессионалон боны фӕдыл. Ацы бӕрӕгбонӕн бындур ӕвӕрд ӕрцыд 1185 азы, уӕд зындгонд уырыссаг физик Александр Попов йӕхи хуызӕн ахуыргӕндты хсӕн ӕмбырды фенын кодта, дунейы чи никуыма ӕрцыд, уыцы рхъуыды уылӕнты руаджы ӕнӕтелтӕй бастдзинады радиосистемӕ Уӕрӕсейы уыцы бон снысан кодтой радиойӕн бындур сӕвӕрыны боныл ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ у ацы къабазы кусджыты профессионалон бон. 1119 азы радиойы фыццаг уылӕнтӕ фӕзындысты Уӕрӕсейы регионты дӕр. 1125 азы та кусын райдыдтой радиоуарзджыты къордтӕ. 1107 азы радиойы хъӕлӕс апарахат суанг фӕсарӕнтыл. Фӕлӕ Аидӕ, айзӕр канд радиойы тыххӕй нӕ дзурдзыстӕм, ис ма нӕм бирӕ цымыдис хабӕрттӕ. Маринӕ, се ппӕтӕн дӕр ныхасы бар дӕттӕм. Райдайӕм? Райдайӕм. 1135 азы Цӕгат Ирыстоны фӕзындысты радиойы фыццаг улӕнтӕ. Дзуры Орджоникидзе, хъуыстис алы хӕдзарӕй дӕр. Уӕды рӕстӕгӕй радиойы ахсджиагдӕр дзыллон информацион фӕрӕз нӕ уыд. Адӕм хъуыстой хабӕрттӕм ӕмӕ литературон бакастыстӕм, бакастытӕм. Фӕзындысты фыццаг диктортӕ дӕр. Уыдон стыр ӕвӕрӕн бахастой историмӕ. Абон дӕр ма сӕ мысынц ӕмӕ уарзынц нӕ цӕрджытӕ. Хӕдӕгай уӕды рӕстӕг афтӕ ӕнцон нӕ уыд радиомӕ бахауын. Хъуыдис бирӕ зонындзинӕдтӕ ӕмӕ тыхтӕ. Цы зӕгъы цымӕ ныры дуг та? Алинӕ, уый нын хъуамӕ ныртӕккӕ радзура нӕ уазӕг. Ӕрбахуыдтам нӕ республикӕйы культурӕйы сгуыхт кусӕг Налдыхъуаты Зӕлинӕйы. Радиойы сусӕгдзинӕдты къӕбицы дӕгъӕлтӕ йӕм кӕд разыниккой? Мӕнмӕ гӕсгӕ ӕнӕмӕнг Тынг ӕхсызгон ын у абон дӕу уынын нӕ студийы. Де зӕр хорз, Залинӕ. Бӕрӕгбон хорз, стыр бузныг. Дзуры Дзӕуджыхъӕу кусы Цӕгат Ирыстоны паддзахадон радио. Ацы ныхӕстӕ фыццагдӕр азылдысты 1930 фыццӕгӕм азы. Цӕгат Ирыстоны паддзахадон радиойы ӕмӕ уӕдӕй абонмӕ суанг хӕсты тыхст ӕмӕ рӕстӕсты дӕр зылдысты. Уымӕн ӕмӕ 42 азы немыц Ирыстонмӕ куы ссыдысты, уӕд, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдис ахсджиаг стратегион хъомыс информацион ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ сын тарстысты ӕмӕ сӕ ахастой ӕфцӕгмӕ. Ӕмӕ уырдыгӕй сӕ куыст иунӕг бон дӕр нӕ фӕкъуылымпы ис Цӕгат Ирыстоны цӕрджытӕн, куыд уырыссаг ӕвзагыл, афтӕ мадӕлон ӕвзагыл ӕдзухӕй дӕр дзырдтой. Уӕлдайдӕр та не ппӕт дӕр ӕй зонӕм, уымӕн ӕмӕ нӕ ӕфсӕдтӕн сӕ уӕлахизтӕ райдыдтой Ирыстонӕй. Ӕмӕ уый та ноджы стылдӕр ныфс уагъта цӕрджыты дӕр, студимӕ чи сӕм хъуыста, уыдонӕн дӕр. Ӕмӕ афтӕмӕй уӕдӕй абонмӕ дугтӕ, рӕстӕджытӕ ивтой, студимӕ бирӕ цавӕрдӕр ивддзинӕдтӕ хаст ӕрцыдис, фӕлӕ йӕ сӕйрагдӕр нысан Цӕгат Ирыстоны паддзахадон радиойӕн уӕды хуызӕн у, цӕмӕй нӕм чи хъусы, уыдоны удты ӕмӕ зӕрдӕты ӕвзӕрын кӕнӕм ӕнӕкӕрон стыр уарзондзинад райгуырӕн бӕстӕмӕ, стӕй уыдоимӕ йӕ бӕрнондзинад, цӕмӕй алы адӕймаг дӕр ӕнкъара ӕмӕ ӕмбара йӕ адӕмы, йӕ дзыллӕйы разыл цавӕр ис, уый. Зӕлинӕ, ацы ныхӕстӕ нын уӕлдай ахсджиаг сты Уӕлахизы бӕрӕгбоны агъоммӕ. Зӕгъ-ма мын, радио йӕхи цӕттӕ кӕны, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ цавӕрдӕр равдысты дӕр уыдзӕн фарӕстӕм майы? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, комкоммӕ эфир мах дӕр фӕкусӕм ӕмӕ куыд ӕппӕт бӕстӕйы, афтӕ махӕн дӕр райдайынц комкоммӕ бастдзинадӕй. Ӕмӕ кӕд фылдӕр райдайынц парадӕй, зӕгъӕм, телеуынынад, уӕд махӕн та нӕ гӕнӕнтӕ сты гыццыл уӕрӕхдӕр ӕмӕ йӕ агъоммӕ нӕ уацхӕсджытӕ арӕхдӕр вӕййы Черчесты Заринӕ, чи ма фӕархайы парады, уыцы ветерантимӕ комкоммӕ бастдзинады фӕрцы нын вӕййы студи арӕхдӕр вӕййыныс ӕмӕ афтӕмӕй ноджыдӕр ма иу хатт банкъарӕм, кӕд рӕстӕг дарддӕр кӕны, уӕддӕр уыцы ветерантӕн сӕ мысинӕгтӕ иуцасдӕр мылазондӕр нӕ кӕнынц, уымӕн ӕмӕ ногмӕ ногӕй уыдон рафӕлдахынц историйы сыфтӕ ӕмӕ та фӕстӕмӕ се сгуыхтдзинӕдты фӕндӕгтыл ацӕуынц. Уӕдӕ боны дӕргъы дӕр нӕм ис нӕм иуӕй архивон ӕрмӕджытӕ. Радио тынг хъӕздыг уыцы хъуыддаджы, уымӕн ӕмӕ дзы куыста йӕ бирӕ азты дӕргъы хӕсты чи архайдта, ахӕм адӕймӕгтӕ ӕмӕ уыдоны фӕрцы фыст ӕрцыдысты Советон Цӕдисы хъӕбатыртӕ, хъайтар инӕлартӕ Плиты Иссӕйы, Хетӕгкаты Габойы, Мамсыраты Хаджумар, стӕй ма уыдоимӕ нӕ ӕмзӕххонтӕй стыр сгуыхтдзинӕдтӕ чи равдыста, уыдоны дӕр, стӕй уыдоимӕ ис ма се хсӕн ахӕмтӕ. дӕр ӕмӕ хӕрзиуджытӕ нӕ райстой, фӕлӕ уыимӕ уый аккаг уыдысты ӕмӕ уыцы хъӕлӕстӕ иууылдӕр сты ӕвгъау рохӕн ӕмӕ ӕнӕдызӕрдыгӕй уыдон дӕр фӕзӕлынц, стӕй уыдоимӕ абон та не ппӕт дӕр зонӕм, Ирыстоны фӕсивӕд архайынц сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы, уыцы хъайтартыл ноджыдӕр ма бафтыдис. Абон уӕлахизы сӕраппонд, цӕмӕй мах сабыр дуг сабыр рӕстӕджы цӕрӕм, йӕ цард нывондӕн чи рхаста, уыдоны номыл ныридӕгӕн конд цӕуынц радиобакастытӕ, фыст ӕрцыдысты хъайтарты зарджытӕ, ӕмӕ уыдон дӕр се ппӕт дӕр уыцы бон дӕр зӕлдзысты, стӕй иннӕ бонты дӕр фӕзӕлынц. Залина, куыд зонӕм, афтӕмӕй ды 20 азӕй фылдӕр кусыс радиойы, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ раст уыдзӕн уыцы фарст дӕр, фӕлӕ куыд бафӕрсон, афтӕмӕй ныртӕккӕ дӕ цы уромы нырмӕ дӕр, ома кусӕн радиойы, ома адӕймаг уӕддӕр куыд вӕййы, уӕлдайдӕр мӕнӕ аивадимӕ баст, чи у сфӕлдыстадимӕ баст, кӕддӕр мӕнӕ афтӕ дӕр цӕуы царды мидӕг, ме фӕфӕнды кӕмдӕр йӕ куыст фӕивын, кӕд мыййаг мӕ бон фылдӕр у, уӕлдӕр ссӕуын дӕр ма, фӕлӕ ды куыд афтӕ архайыс 20 азы дӕргъмӕ дӕ никуы фӕндыди дӕ бынат баивын? Уӕвгӕ, зӕгъын хъӕуы, радиойы ӕнӕнхъӕлӕджы адӕймӕгтӕ нӕ вӕййы. Рӕстӕг кӕй ӕрбахӕссы, уыдон дӕр ацӕуынц. Уымӕн ӕмӕ ӕппӕты фыццаг радиойы кусӕгӕн, телеуынынады кусӕгӕн йӕ ӕххуыс уый у, цӕст кӕй уыны, уыцы ӕрмӕг. Газеты кусӕгӕн дӕр бакӕсӕн ис, цы фыссы, уый. Радиойы кусӕгӕн та хъуамӕ йӕ зӕрдӕйыл ӕмӕ йӕ удыл уа цӕстытӕ ӕмӕ хъустӕ. Уый куы уа, уӕд уыцы бастдзинад дӕр вӕййы, стӕй уӕд уыимӕ уый у ӕнӕкӕрон стыр уарзондзинад. Стӕй уӕд уыимӕ микрофон, радиойӕн йӕ къултӕ. Иу хатт чи бауарзы, уыцы адӕймагӕн уыцы уарзт ницы фӕуыдзӕнис, уымӕн ӕмӕ уый у сӕрмагонд тыгъдад, уый у сӕрмагонд паддзахад. Радиойы хӕдзар раздӕр уыдис Горький номыл уынджы, абон та стӕм паддзахадон телерадиокомпани Аланийы сӕйраг бӕстыхай ӕмӕ стӕм иу бинонты хуызӕн. Стӕй ма адӕймаг ӕрмӕст йӕ тынг хӕстӕджыты нӕ, фӕлӕ йӕ хӕдзар бинонты дӕр уыйбӕрц нӕ фӕуыны, мах кӕрӕдзийы цас фенӕм. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уый у иу бинонтӕ, ӕмӕ бинонтыл та стыр зӕрдӕ уӕвӕн дӕр нӕй, стӕй уыдоимӕ ӕнӕуарзын дӕр сӕ нӕй. Уӕдӕ ма куыд зонут, афтӕмӕй ӕз цасдӕр рӕстӕг, уыциу рӕстӕг куыстон рӕстдзинады дӕр, стӕй уыдоимӕ абон уый у адӕмон сфӕлдыстады хӕдзар, республикон хӕдзары уым ис, уым фӕстаг ӕртӕ азы дзы кусы удварны хӕзнатӕ хъахъхъӕныны хайад ӕмӕ уым дӕр кусӕм, этнографион куыст кӕнӕм, уый дӕр мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, фӕлӕ уӕддӕр уарзондзинад радиомӕ уый у ӕппӕтӕй бӕрзонддӕр. Уый уӕддӕр иумӕйаг куыст кӕныс, нӕ уымӕ уым дӕр, стӕй ма иннӕ ран дӕр. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы. Цӕмӕй ныууадзай радиомӕ мӕ гӕсгӕ. Стӕй уымӕ гӕсгӕ нӕ уыдзӕнис. Стӕй нӕ уыдзӕнис эффектӕй. Науи та ма сценӕйыл дӕр фӕкусы. Ӕмӕ, зӕгъ-ма, айразмӕ дӕ фарстон студийы уыдтӕ, ӕмӕ ныхас кодтам, цымӕ куыд хицӕн кӕнынц актерон дӕсныйад, афтӕ радиойы кусӕджы дӕсныйад. Ӕмӕ йе актерон дӕсныйад ис мӕнӕ приметӕтӕ кӕй хонынц, уыдон радио кусӕгӕн дӕр ахӕмтӕ ис. Сӕйрагдӕр приметӕ ахаудта сценарий. Тынг фӕтӕрсын уымӕй. Мӕ афтӕ уыдис мӕнӕн дӕр ирон театры кӕрты концертмӕ цыдыстӕм ӕмӕ сценарий рхауд. Мыл дӕр сбадтӕн, сымах куыд сбадут. Фӕлӕ ма радиойы дӕр ахӕм ис? Уый радиойы нӕу, уый у сценӕйы. Ӕмӕ сценӕйы домӕнтӕ та сты иу, уымӕн ӕмӕ уый у ӕнӕдызӕрдыг. Уымӕн ӕмӕ куы нӕ сбадай, та дӕр горӕт куы нӕ ӕрбарай. Дарддӕр бӕрӕг нӕу. Бӕлвырд исты взӕр хабар ӕрцӕудзӕнис сценӕйыл. Радиойы ахӕм цавӕрдӕр хъуыдытӕ нӕй, фӕлӕ уый ма не ппӕт дӕр зонӕм, мир дӕр азы ды донбадыстай. Радиойы та эфиры размӕртӕ сахаты раздӕр дон нуазӕн нӕ вӕййы. Уымӕн ма уый дарддӕр хъыгдаргӕ кӕны. Ӕз сын ницы мбарын, афтӕ мӕ хабӕрттӕ кӕнын. Уымӕ гӕсгӕ, о, ис ахӕм цавӕрдӕр сусӕгдзинӕдтӕ, цӕмӕй дӕ хъӕлӕсӕй дӕ бон пайда кӕнын уа, цӕмӕй дын лӕгъздӕр уа, цӕмӕй дӕ улӕфт, ӕмулӕфт кӕнай, чи дӕм хъусы, уыимӕ. Уымӕн ӕмӕ ӕрвӕццӕгӕн уӕхӕдӕг дӕр радиомӕ фӕхъусут, ӕмӕ уымӕй бирӕ аразгӕ. Зӕгъӕм, амонӕг тагъд дзуры, йе та йӕ хорз не мбарынц. Уӕд дӕм чи хъусы, уымӕн йӕ улӕфт дӕр ивгӕ кӕны. Сындӕг куы дзурай, сабырдзинад куы хӕссай, стӕй уыдоимӕ дӕхи куы уырна, цы дзурыс, уый, аргъау куы рхъуыды кӕнай, дӕ алыварс уыцы тыгъдад куы саразай, уӕд дӕм чи хъусы, уыдон дӕр бацӕудзысты уыцы аргъауы тыгъдадмӕ ӕмӕ сын уыдзӕнис цыфӕнды тыхсты дӕр ӕнцондӕр. Уӕдӕ афтӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ алы аивады кусӕгӕн дӕр мӕнӕ номдзыд куы ӕмӕ дӕ куы зоной, уӕд дӕ иууылдӕр уарзынц, фӕлӕ мӕнӕ куы райдайа кусын, уӕд ӕвӕццӕгӕн мӕ фаутӕ дӕр исты, исты фаутӕ дыл вӕрдтой, зӕгъӕм, нӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы дӕ хъӕлӕс вист афтӕ. Райдианы мӕнӕ кусын куы райдыдтай. Ӕви дӕхӕдӕг дӕхицӕн? Нӕ, зӕгъын хъӕуы, мӕн нӕ райстой радиойы къордмӕ. О, о, хъӕлӕс сӕ зӕрдӕмӕ нӕ фӕцыдис. Ӕмӕ уый фӕстӕ ӕз фӕлгӕтӕ мӕ тынг-тынг кодта. Ӕмӕ иуылдӕр ӕй зонынц, чи нӕм хъусы, уыдон дӕр радиомӕ чи фӕкӕсы, ныртӕккӕ нӕ чи уыны. Мӕ мадӕфсымӕр у Къадзаты Станислав. Ӕмӕ ӕз ныццыдтӕн мӕ загътон, фӕнды мӕ, фӕлӕ мӕ нӕ райстой. Мӕ мӕм цӕмӕдӕр афтӕ касти, уый зӕгъдзӕнис, цӕмӕй мӕ райсой. Фӕлӕ мӕ нӕ уый мӕ сбадын кодта, ӕмӕ ӕз мӕхӕдӕг йемӕ, стӕй ма ноджыдӕр мӕ бакусын кодта. Уыцы рӕстӕг фадат уыдис Галасты Земфирӕимӕ кусын дӕр, стӕй бирӕ кӕйдӕртимӕ. Ӕмӕ афтӕмӕй 6 мӕй фӕкуыстон ӕмӕ ногӕй куы истой, куы хъуыстой, уӕд мӕ райстой. Фӕлӕ уӕддӕр нӕ зыдтой Славич хӕрӕфырттӕн. Ӕнӕуи та рӕстӕг цыдис, ӕмӕ дӕхиуыл кусыс, стӕй уӕд уыимӕ радиойы зӕгъын хъӕуы, ӕмӕ сӕхимӕ цы фӕлтӕрддзинад ис, уый никуы бацауӕрстой нӕдӕр журналисттӕ, стӕй уӕд уыимӕ радиойы хӕдзары диктортӕ. Ӕз мӕхӕдӕг комкоммӕ эфир фыццаг хатт рацыдтӕн Ӕлбегаты Аланимӕ. Ӕмӕ ӕз афтӕ тарстӕн, ӕмӕ мӕ цӕстытӕ тартӕ кодтой, ӕмӕ кӕсын цы хъуыдис, уый хорз нӕ уыдтон. Ӕмӕ куы нал-иу арӕхстӕн, куы нал уыдтон, Вот Алан йӕхиуӕттӕ дӕр касти, стӕй уыдимӕ мӕ кӕсинӕгтӕн дӕр сӕ фылдӕр хай бакасти. Уый фӕстӕ та ӕрцӕуы фӕлтӕрддзинад. Уӕдӕ афтӕ немӕ куыста Фидараты Юрий, Мамсыраты Тасолтан. Стӕй уыдимӕ мӕнӕ ма мӕ хъӕлӕсы бирӕ азты дӕргъы уыдис Кочынаты Наташӕйӕн йӕ улӕфтысты, уыдимӕ йӕ азылд. Уымӕн ӕмӕ ӕз сылгоймаг дикторӕй радиойы баййӕфтон. Уӕд уыдис дикторты скъола. Абон стыр хъыгагӕн дикторты скъола нал ис. Абон ис амонджытӕ. Фӕлӕ уыимӕ Цӕгат Ирыстоны паддзахадон радиойы уый баззадис. Уӕдӕ цалынмӕ ныддӕргъвӕтини бынтондӕр нӕ ныхас, уый тыххӕй мӕ фӕнды мӕнӕ нӕ уацхӕссӕгмӕ систа диссаджы ӕрмӕг уыдис, уый дӕр радиойы амонӕг у, цавӕр радио дӕр ныртӕккӕ мах бамбардзыстӕм, нӕхӕдӕг телевизормӕ кӕсгӕ дӕр ӕмӕ хорзӕхӕй бакӕнут мӕнӕй. Ардӕм кусынмӕ ӕрбацыдтӕн ӕртӕ азы размӕ. Афтӕ рауад ӕмӕ ахуыр кодтон федералон радиойы скъолайы. Базыдтон, куысты бынат дзы кӕй ис, уый. Мӕ дзыхы ныхас сӕ зӕрдӕмӕ фӕцыд ӕмӕ мӕ информационон службӕйы редакторӕй райстой. Журналисты дӕсныйад мӕм кӕй нӕ уыд, уый мӕ къуылымпы кодта. Уый та радиойы кусгӕйӕ тынг ахсджиаг у. Уымӕ гӕсгӕ мӕ бахъуыди хабӕртты тексттӕ фыссынмӕ мӕхи фӕцалх кӕнын. Ам кусгӕйӕ худӕг хабӕрттӕ бирӕ нӕ хъуыды кӕнын. Фӕлӕ дзы мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты мӕнӕ ацы дыууӕ цауы. Нӕлгоймаг йӕ хӕдзары пъырыстыфтӕй сынтӕджы бын бамбӕхст, фӕлӕ йын уыдон йӕ зӕвӕттӕ ауыдтой ӕмӕ йӕ раластой. Иннӕ хабар та ӕрцыд къуырийы размӕ. Дыууӕ гопийы фӕхыл сты, фӕлӕ сӕ полицӕйы кусӕгӕн йӕ бон баиргъӕвын нӕ баци, уымӕн ӕмӕ йӕ нӕ хъуыстой. Мӕ куысты сусӕгдзинӕдтӕн сӕ сӕйраг у хъӕлӕсыл куыст. Цӕмӕй эфиры ӕнӕкъуылымпыйӕ дзурай, уый тыххӕй хабӕрттӕ бакӕсыны размӕ фӕхъӕуы артикуляцион гимнастикӕ скӕнын, раст улӕфын, стӕй эфиры размӕ адджинаг хӕрӕн дӕр нӕ вӕййы. Ой, Аида, байхъуыстам нӕ ацы амонӕгмӕ дӕр. Иу ахӕм фарста мӕм ис. Мӕнӕ Зӕлинӕйы куы афӕрсай, куыдтӕ, зӕгъгӕ, уӕд афтӕ фӕзӕгъы хорз, чызджыты хуыздӕр ома. Зӕгъ-ма, дӕхи афтӕ ӕнкъарыс куысты дӕр ӕмӕ афтӕ дарддӕр? Нӕ, арӕх афтӕ вӕййы, ӕмӕ дӕ исчи куы бафӕрса, куыдтӕ, уӕд иуылдӕр цӕмӕдӕр фенхъӕлмӕ кӕсынц. Е фефсӕрмы уыдзынӕ, е дӕ цӕстытӕ ӕруадздзынӕ, зӕгъгӕ. Фӕлӕ афтӕ куы зӕгъай, ды куыд загътай, афтӕ, уӕд сӕхӕдӕг фефсӕрмы вӕййынц ӕмӕ стыхсынц. Чызджыты хуыздӕр куы фӕзӕгъыс. Уымӕн ӕмӕ махмӕ куыд уиситӕ куы бафӕрса, уӕд ныфсӕрмытӕ нӕ зонын, маха кӕнӕ цыдӕр куыддӕр у. Науи та Ирмона байхъуыстам, нӕ бакодта йӕ бӕллиц. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уыдис рӕстӕг ӕмӕ радиомӕ бацӕуын уыдис стыр ӕнӕкӕрон амонд. Уымӕн ӕмӕ зӕгъӕм, махмӕ Ирыстоны абон дӕр ма радиойы хӕдзары кусынц сӕ зонындзинӕдтӕ нӕ бӕстӕ уӕлдӕр ӕмӕ хуыздӕр ахуыргӕнӕндӕтты кӕмӕн бахсыстысты, уыдон та сты журналистикӕйы скъолатӕ, профессионалон скъолатӕ Мӕскуы, Бетъырбух, Астодимӕ, Ростов. Уыдон цӕттӕ кодтой. Ир нӕхимӕ Ирыстоны чи фӕцис, уыдон дӕр сыл мах цалдӕрӕй бафтыдыстӕм, фӕлӕ уӕддӕр фылдӕр цы фӕтк хӕссынц, мах дӕр ахуыр кӕнӕм уыдоныл. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ FM-ы тыгъдадмӕ ӕрбафтыдис, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, бирӕ ӕрыгон амонджытӕ, нӕ уыдон журналисттӕ не сты, сӕ зонындзинӕдтӕ сӕ ахуырадон бынӕттӕм гӕсгӕ ӕндӕр уагдӕттӕ фесты. Фӕлӕ уыимӕ уӕддӕр кӕдӕм бацӕуай, уым цы фӕтк ӕмӕ цы гъдау ис, уый фидар куы уа, уӕд дӕ фӕнды ӕви нӕ фӕнды, ды дӕр ӕй уӕддӕр куыд фӕнды райсдзынӕ. Ӕмӕ куыд загътон, афтӕмӕй ма суанг FM-ы тыгъдады дӕр махмӕ абон радиойы бындур ӕвӕрд цӕуы профессионалон журналистикӕйы фӕдыл, стӕй уӕд уыимӕ дикторты скъола цы фӕтк ныффидар кодтой, уый фӕрцы. Уӕдӕ, Зӕлинӕ, дӕ хъӕлӕс дӕуӕн чи нӕ зоны, ныртӕккӕ нӕ республикӕйы ахӕм адӕймаг зын ссарӕн у, исӕг дӕр афтӕ у. Фӕлӕ Германы махӕн не сфӕлдыстадон къорд та ацыдис, афтӕ бафӕлвӕрдтой ӕмӕ дам ацӕуӕм ӕмӕ нӕ горӕты цӕрджыты афӕрсӕм, цымӕ радиомӕ хъусынц ӕви нӕ. Ӕмӕ нын цавӕр дзуапп радтой, уымӕ ма байхъусӕм. Базонын Джыккайты Заремӕйы хъӕлӕс йӕ аив дзырдӕй. Радиомӕ нӕ хъусын. Хъыгагӕн, радиомӕ нӕ хъусын. Неке ӕз радиомӕ нӕ фегъосун. Нал дӕ Хъуаты Зӕринӕ базонын. Вообще не хъусын радиомӕ. Нӕ фӕхъусыс? Вообще. Нӕ мӕ Мухаммед. Тяга. Цӕй руаджы? Мӕ хъусты руаджы. Через воспитание кӕй хъӕуы базонын. Медоева нормально поет. Да, в основном музыкальные новости. Никӕй хъӕлӕс цы зонын радиойы. Чи дзура, уый хъӕлӕс базонын. Фехъуыстам ӕй уды дзуаппытӕ дӕр Зӕлинӕ ӕмӕ цы зӕгъдзынӕ? Кӕд Зӕлинӕ? Зӕлинӕ. На, уынгмӕ фӕстонты дӕр бирӕ ис, Шалухан дӕр мӕ фӕхонынц иуӕй-иутӕ, Зӕли дӕр мӕ фӕдзурынц, Цӕлыго дӕр мӕ уыдонмӕ дӕр фӕкӕсын, уымӕ гӕсгӕ мын диссаг нӕу. Стӕй ма мӕ хӕдзары хонынц Светӕ. Гӕххӕтты та дӕн о Зӕлинӕ, стӕй ме ркуысты ахуырыл уыдонӕн о Зӕлинӕ. Зӕгъӕн цы ис, радиомӕ чи нӕ фӕхъус, уыдон уӕртӕ сӕ куы бафарстой, мӕ гӕсгӕ уый фӕстӕ сӕ равзӕрдис цымыдисдзинад ӕмӕ ӕнӕдызӕрдыгӕй ӕнӕмӕнг хъусдзысты радиомӕ. Йер чи базоны, уыдон та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ радиомӕ кӕй хъусынц, ӕмӕ сын уый тыххӕй зӕгъӕм, ӕнӕкӕрон стыр бузныг. Нӕ та кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, радиойӕн йӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ йӕ авналӕнтӕ абон фылдӕр сты уый фӕрцы, ӕмӕ адӕм фылдӕр цӕугӕ цард кӕнынц. Нӕ ӕхсӕнадон транспорты, стӕй хи транспорты ӕмӕ уым байхъусынӕн дӕр уыцы фадат ис, стӕй ма уыдой ма абон ӕхсызгон у уый, ӕмӕ нын интернет нӕ гӕнӕнтӕ ӕмӕ нӕ авналӕнтӕ тынг фӕуӕрӕх кодта. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ Ирыстонӕй дӕр чи ис, нӕ бӕстӕйы, суанг фӕсарӕнты, афтӕ вӕййы, ӕмӕ комкоммӕ эфирмӕ фыстӕджытӕ фӕцӕуы Туркӕй, Сирийӕ чи цӕры, уыцы ирӕттӕй, стӕй ма уыдоимӕ иннӕ паддзахӕдты цы диаспорӕтӕ ис, уыдоны уӕнгтӕй ӕмӕ уыдонимӕ иумӕ фӕаразӕм нӕ тынуӕфт ӕмӕ уыдонӕн иуӕй ныртӕккӕ ам Ирыстонӕй дард уӕвгӕйӕ сӕ уд дойнымӕ стонджы цӕмӕй вӕййы, суанг зӕлты фӕрцы, уый сын равдисӕм. Цыфӕнды амонӕгтӕ студийы куы бада, уӕд йӕ музыкалон рӕнхъвӕрдӕй аразгӕ вӕййы, суанг дзы разыны хӕхты тигътыл хур тынтӕ сӕхи куыд скъуырынц, къӕвдайы ӕртӕхтӕ дӕр дӕ бон равдисын у, уый у амонӕгӕн йӕхи зӕрдӕйы уагӕй. Стӕй ма адӕймаг цыфӕнды тыхст куы уа йӕхӕдӕг, йе та цавӕрдӕр уырыддзинад дзы куы уа, уӕддӕр студимӕ бацӕугӕйӕ дзы йӕхи зӕрдӕйы уаг ферох вӕййы ӕмӕ йӕ фӕфӕнды, цӕмӕй йӕхицӕн дӕр ӕнцондӕр уа, стӕй дӕм чи хъусы, уыдонӕн дӕр балвар кӕнай бӕрӕгбон. Бӕрӕгбоны кой ракодтай, зӕгъ-ма мын, ӕрвылаз сымах радиойы кусджытӕ ацы бӕрӕгбоныл куыд сӕмбӕлут? Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы зӕрдиагӕй. Зӕрдиагӕй? О, мӕнӕ ирон хӕдзӕртты куыддӕриддӕр вӕййы, афтӕ. Абон дӕр суанг райсомӕй авд сахатыл вӕййы программӕ дӕр райсом хорз Ирыстон, ӕмӕ уый фӕлгӕтты рафӕлдӕхтам историйы сыфтӕ дӕр. Стӕй уыдоимӕ мӕхӕдӕг куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй нӕ алкӕмӕн дӕр ӕппӕтӕй сӕйрагдӕр вӕййы, цӕмӕй радиойы хистӕртӕй макӕй ферох кӕнӕм. Чи нал ис, йе цӕг дунемӕ чи ацыдис, фӕлӕ зӕрдиагӕй чи балӕггад кодта Ирыстонӕн, уымӕн ӕмӕ уыдонӕй алкӕцы дӕр йӕ дӕсныйады фӕрцы уыцы стыр куыст бакодта. Бирӕтӕ абон сты улӕфты, ӕмӕ уыдон дӕр нӕ фӕфӕнды сбуц кӕнын сӕ ног, сӕ хъӕлӕстӕ дӕр цӕмӕй райхъуысой. Уӕдӕ абон ӕртӕ сахатыл уыдис бӕрӕгбоны эфир, ӕмӕ нӕм уым уазӕгуаты уыдис дӕсгай азты дӕргъы Цӕгат Кавказы Маякӕн ам Ирыстоны уацхӕссӕг чи уыдис, уый у Гугкаты Иринӕ. Ис ахӕм адӕймӕгтӕ, ӕмӕ уыдоны дӕсныйады мӕнӕ афтӕ фӕзӕгъынц, ома ремесленникты хуызӕн. Дӕсныйады бӕрзондмӕ схызтӕ ӕмӕ дӕ бон у кусын. Ирӕ та ӕрмӕст уыцы куыст нӕ кодта. Ирӕ та кӕдфӕнды дӕр уыдис рингуырд, стӕй нывгӕнӕджы куыст кодта. Уымӕн ӕмӕ йӕ бон дзырдӕй у ныв кӕнын. Уый журналистикӕйы у ӕппӕтӕй бӕрзонддӕрты раз. Ӕмӕ абон Ир ӕрбаци никуы фӕкомы. У уӕздан, стӕй ма йӕм уыимӕ ис нӕ бӕстӕйы ахӕм кадджын нӕмттӕ. Ӕрмӕстдӕр цалдӕрмӕ ис, уый у кадджын радист, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕм уыцы хӕрзиуӕг дӕр ис. Ахӕм бӕрӕгбон эфир дӕр скодтам. Стӕй вот куыд загътон, афтӕмӕй ирон хӕдзары куыд вӕййы, афтӕ кувгӕ дӕр, зӕрдиаг арфӕтӕ дӕр, стӕй вот уыимӕ иннӕ азмӕ кургӕ дӕр. Уӕдӕ ма Уӕлахизы бӕрӕгбоны кой дӕр скодтат, ӕмӕ махмӕ ис нӕхи победа, хестӕнты победа. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ абон эфир дӕр йӕ кой кодтам, стӕй уыимӕ фарӕстӕм май кӕд алкӕмӕн дӕр райдайы Уӕлахизы стыр бӕрӕгбоны, уӕд махӕн та уый вӕййы, цӕмӕй победӕмӕ бадзурӕм, арфӕ йын ракӕнӕм ӕмӕ иумӕ райдайӕм бӕрӕгбон. Бузныг абоны студимӕ кӕрбаз. Мах дын арфӕ кӕнӕм Аидӕимӕ. О, ахӕм рӕсугъд ныхӕстӕ алкӕддӕр ссарыс. Мӕмӕ гӕсгӕ уый дӕр курдиат у ӕмӕ мӕнӕ искӕй кой куы фӕкӕныс, уӕд ахӕм рӕсугъд ныхӕстӕ ссарыс, мӕ афтӕ мӕнӕ цыма раст чиныджы фӕфыссыс, афтӕ срӕсугъд кӕныс уыцы адӕймагмӕ. Ды бузныг. Мах дӕр ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ног равдысттӕм, радиомӕ хъусджытӕм. Бузныг зӕгъын сымахӕн, бузныг зӕгъын не мкусджытӕн, национ телеуынады кусджытӕн, рӕстиунӕг цаудӕр студимӕ бӕрӕгбон дӕр кӕй нӕ цӕуй, уӕлдайдӕр ма зӕгъын хъӕуй, ӕмӕ фылдӕримӕ иумӕ бакуыстам паддзахадон телерадиокомпани ӕмӕ уый та, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, хӕстӕджытӕ, уӕлдайдӕр та ма тугӕй, удӕй, зӕрдӕйӕ иу куы уай, уӕд сын хицӕнгӕнӕн нӕй. Уӕдӕ нӕм чи кӕсы ӕмӕ ма нӕм хъусгӕ чи фӕкӕны, уыдонӕн дӕр се ппӕтӕн дӕр зӕгъӕм бузныг. Абон ӕрмӕст мах бӕрӕгбон нӕу, фӕлӕ ма сымах бӕрӕгбон дӕр ӕмӕ уыл рӕсугъд бӕрӕгбӕттӕ цӕуӕд. Афтӕ. Стыр бузныг дын. Аидӕ цы зӕгъынмӕ хъавыс? Кӕд, кӕд ӕмӕ реклама. Реклама. О, о, ӕнӕмӕнг. В мебельном салоне «Рум» открытие нового отдела. Невероятное количество разнообразных моделей столов и стульев, как в классическом, так и в современном стиле. Доступна беспроцентная рассрочка до 12 месяцев. Ждем вас в салоне мебели «Рум». Адрес: улица Калинина, 79. Взял. Зиза. Уӕхсчытӕ. Цы ма нӕ рох кӕн? Ӕппӕты ахсджиагдӕр Бухары дон. Клиника «Варикоза нет» осуществляет социальную программу «Стоп тромбоз» специально для пенсионеров. С 1 по 10 мая УЗИ обеих ног бесплатно. Кто я? Что делает меня мной? Статус, образование, деньги? Или земля, на которой я вырос, небо над головой? Семья, которая всегда остается в сердце, где бы я ни был. Бавария светлая безалкогольная. Кто, если не мы? В жизни не всегда все идет по плану. Мы совершаем ошибки и попадаем в темный лес из страха, отчаяния и тревоги. Кажется, что отсюда нет пути назад. Выход есть всегда. Центр списания долгов Яны Гугаевой. Полное сопровождение клиента от сбора документов до решения суда. Банковские кредиты, налоги, микрозаймы. Аннулировать можно все. Уӕдӕ дарддӕр та, Алинӕ, нӕ ныхас кӕнӕм. Ныр та иннӕ кадджын бӕрӕгбоны тыххӕй тӕккӕ кадджындӕр раст куыд зӕгъӕм, уӕд фарӕстӕм ма ӕмбӕлдзыстӕм Уӕлахизы ӕвдай фарӕстӕм азы ӕгас паддзахад дӕр. Уымӕй уӕлдай бӕрнонӕй фӕцӕттӕ кӕны йӕхи бирӕ кадджын мадзӕлттӕ саразын хъӕудзӕн бӕрӕгбоны кадӕн. Фӕстӕ нӕ фӕлӕудзӕн Цӕгат Ирыстон дӕр. Райсом дӕр сахатыл райдайдзӕн бӕрӕгбоны парад сӕрибардзинады фӕзы адӕмӕн равдисдзысты фӕндзай ӕстӕм ӕфсады сӕрмагонд техникӕ. Хетӕгкаты Къостайы номыл парчы сараздзысты тематикон фӕстӕ бӕрӕгбоны мадзӕлттӕ фӕуыдзысты егъау концертӕй райдайдзӕн изӕры авд сахатыл. Уӕдӕ нӕ республикӕ Уӕлахизы номыл цы аргъ бафыста, уымӕн банымайӕн нӕй. Хӕсты быдырмӕ цӕугӕйӕ сӕ ныййарджыты кӕртыты дорттӕ сӕ фӕдыл рахгӕдтой 95 мин адӕймаджы се рдӕг, хъыгагӕн, фӕстаг хатт. Нал сыздӕхтысты фӕстӕмӕ. Ӕвӕццӕгӕн, иу хӕдзар дӕр ахӕм нӕ баззад ӕмӕ хӕсты цӕхӕр кӕмӕ нӕ бахӕццӕ. Иууылдӕр ӕй зонӕм, кӕмӕн иунӕг адӕймаг, кӕмӕн фондз, ӕхсӕз, авд ӕфсымӕры ацыдысты фӕсурмӕ, Марсуйы фӕндагыл. Уӕдӕ уыдонӕй иу уыд Къораты Зинӕйы фыдыфсымӕр дӕр. Иры сахъуырды хъысмӕты фӕндагыл ныр дӕр бӕрӕг не сты ӕмӕ абон Зинӕ ис нӕ студийы, цӕмӕй хӕстоны ном бынтон ма ферох уа. Фӕлӕ ма нӕм ӕрбацыд хуызисӕг Дӕгуйты Давид. Уый ӕрӕджы социалон хызты фӕрцы апарахат кодта Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕстимӕ баст хъусынгӕнинаг. Цавӕр уый та йын йӕхи афӕрсдзыстӕм, ӕгас нӕм цӕут. Бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй фыццаджыдӕр рӕстӕгӕй нын кӕй рахай кодтат. Бузныг. Ӕмӕ Алина, кӕд гӕнӕн ис, уӕд уал мӕ ӕвӕццӕгӕн Зинӕйы райдайӕм, Давид. Кӕд гӕнӕн ис, уӕд Зинӕ, ды абон махӕн ӕрбахастай къам дӕр. Ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд нӕ телевизормӕ кӕстӕн дӕр ӕй равдис. Кӕй тыххӕй нын дзурдзынӕ дӕ хорзӕхӕй? О, зындзӕн, зындзӕн уӕдӕ. Ӕмрастӕй скӕмын, ӕмраст, цӕмӕй уӕртӕ уыцы камерӕмӕ зына. О, тынг хорз. Чи дын у? Уый у мӕ фыдыфсымӕр. Хӕсты фесӕфти. Куыста ахуыргӕнӕгӕй Хъӕдгӕроны. Йӕ усимӕ уым куыстой Хъӕдгӕронимӕ. Уырдыгӕй акодтой мӕнӕ фысти. Ӕмӕ уӕззау цӕфтӕй Белоруссийы горӕт Гомелы село Многовершинка уыцы ран ныгӕд уыди, фӕлӕ йӕ сӕ рахастой ӕндӕр ранмӕ, афтӕ бамбӕрстон, Денисовчик, зӕгъгӕ. Уыцы ран ныгӕд сты Братский могилӕйы. Ма уыцы хабӕрттӕ ды куыд базыдтай, кӕм ныгӕд сты? Уыдон ӕз Хъӕдгӕронмӕ ныццыдтӕн ӕмӕ сельсоветы зӕн базонон. Хам куыста ӕмӕ зӕн, ӕвӕццӕгӕн. Ӕвӕццӕгӕн, зӕгъын, зондзысты, ам ам куыста, ардыгӕй ацыди. Ӕмӕ бацыдтӕн ӕмӕ дзы чызг секретарша бадти, стӕй уый хъӕуыхицау уыди, чи нӕ йӕ бамбӕрстон. Ӕмӕ, зӕгъын, мӕ фыдыфсымӕры тыххӕй бацыдтӕн, зӕгъын, ам, ам куыста ӕмӕ, зӕгъын, ардыгӕй ацыди ӕмӕ, зӕгъын, бӕлвырд ныхас базонон. Ӕмӕ, дам, ам ахӕм хӕстытӕ уыди, ӕмӕ, дам, документтӕй вообще дӕр ницы баззади. Ӕмӕ зӕгъын, мадам Зола Братский могилӕйы мадам сом уырдӕм ссӕуӕм, кӕд дам уым дӕ фыдыфсымӕр дӕр уаид. Ӕмӕ кӕсын ӕмӕ дзы дуне адӕм, дуне адӕм, дуне адӕм цӕугӕ, цӕргӕ уым кодта, цӕугӕ уырдыгӕй ракодта, фӕлӕ дзы уый ном вообще дӕр нӕ уыди. Ӕмӕ мын уӕд уым чызг афтӕ зӕгъы, иу сылгоймаг, дам, уыцы куыст кӕны, ӕмӕ, дам, дын ӕз уый адрес ратдзынӕн. Радта мын ӕй, ӕй хъуыды дӕр нал кӕнын. Дзырдтон ӕм, зӕгъын, дӕм бацӕуын мӕ дын арфӕ ракӕнон, мӕ мӕм телефон. Ӕмӕ ӕз бадзырдтон, мӕ дам, ӕз ӕртӕккӕ ам нӕ дӕн, Ленинграды, дам, дӕн. Мӕ, дам, куы рцӕуон, дам, дын зӕгъдзынӕн, кӕм цы, уый. Мӕ куы рцыди, уӕд мын сӕ мӕнӕ афтӕ радзырдта, Хёсыранмӕ Хёсыран Белоруссия, горӕт Гомель, Братский могилӕйы ныгӕди, уӕззау цӕфтӕй госпиталы амарди. Ӕмӕ йӕхи уырдыгӕй базыдтон. Стӕй уӕд мӕ хой, ме фсымӕры чызг дӕр касти компьютермӕ ӕмӕ уый дӕр федта, уый дӕр мӕнӕй Сымах афтӕ. уым уыдыстут, нӕ? Кӕм? Ныгӕди уым. Кӕм ныгӕди уым? Кӕцӕй нӕ уыдтӕн, уырдӕм, уырдӕм кӕцӕй. Науи дӕуыл гуырд уыд цал азы дыл цыди хӕст куы цыд, уӕд? Хӕст сурӕг шестуазы райгуырдтӕн. Зӕй зонгӕ дӕр нӕ кӕнын, йӕ хуыздӕр лӕг ӕмӕ цы зонын дӕр. Ме фсымӕртӕ амардысты, уыдонӕй ничиуал и, уӕд уыцы хабӕрттӕ тынг нӕ уыдысты. Ныр кӕмӕндӕрты загътон, зӕгъын, афтӕ-афтӕ мысӕн давай. Мадам, о, хирдам, Мӕ зын цӕмӕн афтӕ зӕгъыс? Алчидӕр йӕ хӕстоны тыххӕй тыхсы, уӕлӕ сӕ ӕвдисынц горӕтты, къамтӕ алы рӕтты мӕ зӕгъын, мах дӕр, мах дӕр ӕй фенын кӕнӕм. Зина, мӕнӕ дӕм ӕрмӕстдӕр ацы къам ис? Ӕрмӕстдӕр мӕ. Ӕрмӕстдӕр уыцы къам, нӕ? Ердӕм зӕгъӕм, мӕнӕ фылдӕр къамтӕ куы уыдаид, мӕ дын дзы кӕцыдӕр реставраци кӕнын куы хъуыдаид, уӕд ты мӕнӕ Давид баххуыс кодтаид, дӕ фарсмӕ бады ӕрыгон лӕппу, уый Алина социалон хуызтӕм гӕсгӕ базыдтам, Давид реставраци кӕны, ома зӕронд къамтӕ сног кӕны, ахӕм куыст райд куыст зӕгъгӕ бафӕндыдис ӕй адӕмӕн баххуыс кӕнын, ӕмӕ Давид дӕ хорзӕхӕй гыццыл ма нын ӕй бӕлвырддӕр радзур. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ алы адӕймагӕн дӕр вӕййы ахӕм рӕстӕг ӕмӕ зӕронд къамтӕм ӕркӕсы. Мӕ иу ахӕм бон ӕз дӕр ӕркастӕн зӕронд къамтӕм. Къамты астӕу мӕ мады мады фыд, фыды къам федтон Карсанаты Авдулакы. Заманхъулаг лӕг уыди, колхозы сӕрдар уыди. Ӕмӕ хӕстмӕ ацыди ӕмӕ уырдыгӕй нал сыздӕхт. Мӕ къаммӕ куы бакастӕн, уӕд тынг ӕвзӕр уавӕры уыди къам, тынг ӕдзӕллаг. Кӕмдӕр иннӕ къамыл баныхӕст, кӕмдӕр банцъылд ӕмӕ сфӕнд кодтон ӕмӕ среставраци скӕнон. Мӕнӕ ацы къам? Уыдон адӕм ӕрбаппӕрстой. Ацы къам, мӕнӕ айразмӕ цы къам уыди, уый къам уже фесӕфтой, цырты къам систой. Мӕнӕ иу мӕ мады мады фыд Карсанаты Авдулак. О, мӕ ацы къамы фӕстӕ сфӕнд кодтон реставраци скӕнон къамтӕ. Ӕмӕ адӕм цӕмӕдӕр гӕсгӕ иууылдӕр райдыдтой нӕ къамтӕ ппарын, сӕ зӕрдӕмӕ уыцы хъуыддаг тынг фӕцыди, раст зӕгъгӕйӕ. Ӕмӕ бирӕ адӕм дӕм ныффыстой? Ну, ныффыстой мӕм ӕртӕккӕ иу авдӕй мӕ ӕнхъӕлмӕ ма кӕсын, кӕмӕндӕр къам нӕй, кӕмӕндӕр хъӕуы, афтӕ чи куыд ӕрбарвита, афтӕ сӕм ӕркӕсынӕн. Уый ӕнӕмӕнг хӕстонты къамтӕ ӕви ма зӕгъӕм, кӕмӕндӕр ис зӕронд къам? Ну, загътон хӕстон адӕмы къамтӕ, фӕлӕ зӕронд къамтӕ. Вӕййы афтӕ дӕр, нӕ? Нӕ, уый, уый ӕвӕццӕгӕн мӕ кӕцыдӕр программӕ ӕви цы у, ахӕм хуызы скӕныс, ӕвӕццӕгӕн. Фотошоп, зӕгъгӕ, ахӕм программӕимӕ. Давид йӕхӕдӕг хуызисӕг у, мӕ хорз зоны уыцы хабӕрттӕ кӕнын. Сӕ схорз кӕн, бацархайын, кӕд мӕ бон свӕййы, уӕд. Нӕ, уый вӕййы ахӕм къам, мӕнӕ ӕрӕджы кӕйдӕр истон, ӕмӕ дзы ӕппындӕр цыма ницуал зыны, афтӕ. Уымӕн дӕр ис фадат, цӕмӕй сног кӕнай. Ну, мӕ бон афтӕ нӕу зӕгъын, ӕмӕ исын исты скӕнын, фӕлӕ ӕркӕсын ӕм ӕмӕ вӕййы афтӕ ӕмӕ йӕм гыццыл бавналӕн ис фотошопы ӕмӕ къаммӕ уже ӕркӕсӕн уыдзӕн. Ода, Зинаида, кӕд ма дӕ фӕнды исты зӕгъдин ӕмӕ ацы хъуыддаджы тыххӕй дӕр ма нын ды дӕр зӕгъ, дӕ зӕрдӕмӕ куыннӕ фӕцӕудзӕн нӕ герой хабар дӕр дӕуӕн дӕхицӕн? Ницы зӕгъинаг дӕн ӕз нӕдӕр. Мӕмӕ гӕсгӕ Зина ды хӕсты сывӕллон уыдаис, нӕ? Нӕ, хӕст нӕ федсурӕг чи райгуырдтӕн. Зын йӕ хуыздӕр нӕ мӕнӕ къамӕй цы зонын, мӕ йӕ къам дӕр дзӕбӕхӕй ӕвӕрд уыди мӕ уырдыгӕй Зина, ӕмӕ дӕм цавӕр ӕнкъарӕнтӕ уыди Германы, куы йӕ базыдтат, кӕм ис йӕ бынат, уӕд дӕ зӕрдӕйы цавӕр ӕнкъарӕнтӕ равзӕрд? Куыд ын быныдзухдӕр йӕ кой куы скӕнут дӕр кӕугӕ фӕкӕн, тӕккӕ дӕр мӕхи тыххӕй фӕуромын. Ufсым куы цыд, уӕд йӕ лӕппумӕ йын чызг баззади мӕ сӕ мӕ фыдӕн фӕдзӕхста, ӕмӕ мӕ фыдӕн авд сывӕллоны уыдыстӕм, цыппар лӕппуимӕ ӕртӕ чызджы. Мӕ уыдон хӕссын йӕхи бон дӕр нӕ уыди, ӕмӕ мӕгуыр рахау-бахау фӕкодтой кӕрӕдзимӕ. Нӕ ӕрвадӕлтӕй иуӕн зӕнӕг нӕ уыди, Фатъимӕты мӕ Зауыр хуындысты. Мӕ-иу куы уыдонмӕ уыдысты, куы махмӕ уыдысты. Афтӕ мӕ амардысты, лӕппу дӕр нал и, мад дӕр амар, йӕ хо дӕр, йӕ чызг дӕр амарди. Афтӕ. Ерын внуктӕ ис, дзӕбӕх лӕппутӕ сты, фӕлӕ рынчын лӕппу Паркинсонӕй коляскӕйы бады, афтӕмӕй йӕ царды бонтӕ ӕрвиты. Иннӕ лӕппу та йын у йе внук, йе внуктӕ сты уыдон. Уый та военный у, уый та сахарный диабетӕй йӕхи низы кой кӕны. Мӕ ӕз йе фсымӕртӕ мӕнӕн нал и фыдыфсымӕр лӕппутӕй кӕмӕндӕрты загътон, мӕ ничи сызмӕлыд, мӕ мӕхӕдӕг уӕд афтӕ сызмӕлыдтӕн. Аида, куыд уынӕм, афтӕмӕй нӕ студийы уазджытӕ сты алы фӕлтӕрӕй. Мӕ ӕвӕццӕгӕн мӕ Уӕлахизы бӕрӕгбонмӕ нӕ зонын, иу цӕстӕнгас уыдзӕн ӕви нӕ, фӕнды мӕ афӕрсын, цавӕр цӕстӕнгас уын и? Мӕнӕ Уӕлахизы бӕрӕгбон, ӕвӕццӕгӕн ма дӕуӕй райдайдзынӕн, Давид, куы рбахӕццӕ кӕны, уӕд куыдӕй фыццаджыдӕр куыд уыцы бон куыд арвитыс ӕмӕ стӕй дӕ уды цавӕр ӕнкъарӕнтӕ вӕййы? Ну, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕ уӕлахизы бон ацы бӕрӕгбонӕй вазыгджындӕр нӕй адӕмӕн. Тыххӕй мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ алы бинонтӕй дӕр ацыди адӕймаг. Мӕ хӕсты быдыры чидӕр хӕсты быдыры баззад, чидӕр сыздӕхт. Мӕ мӕнмӕ гӕсгӕ ветеранты ном рох кӕнӕн нӕй. Хъуамӕ сӕ нӕмттӕ цӕрой ӕнусмӕ. Афтӕ нӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ мах стӕм уыцы фӕлтӕр ӕмӕ мах ма федтам ветерантӕ, фӕлӕ мах фӕстӕ цы ветерантӕ уыдзӕн, уыдон нал фендзысты ветерантӕ, ӕрмӕстдӕр ма сӕ къамтӕ, сӕ хъӕбатырдзинад, сӕ рухс нӕмттӕ баззайдзысты. Уӕдӕ ма уымӕй уӕлдай махӕн куыд бамбӕрстам, афтӕмӕй не сфӕлдыстадон къорд дӕр бацӕттӕ кодта Галина. Мӕ хорз уайд, куы йӕ фениккам уӕд. Фенӕм. Раст у ӕви нӕ, ӕмӕ Эрнест Хемингуэй ныффыста ирон хъӕбатыры тыххӕй роман «По ком звонит колокол». Нӕ, раст нӕу. Если честно, нӕ хъуыды кӕнын. Мамсыратӕй у уыцы хъӕбатыр Хадзымурат. Раст у. Раст у? Наверное. Раст у. Гӕсгӕ раст у. Ма кӕй тыххӕй уыди, уый нӕ зоныс? Нӕ фехъуыстон раззагӕй. О, не финста. Мамсурати Хаджи Умар. Нӕ зонын. Номы гӕсгӕ о ныффыста. Уый у тынг раст хъуыддаг, тынг раст. Ӕз уой куы бакастӕн дӕсмы дыууиссӕдз азы размӕ, отрывоктӕ вдыстой журнал «Журналисты», ӕмӕ йод базыдтон Йосы хъуыддаг, мӕнӕ Хемингуэй кӕй ныффыста, уой. Раст у ӕви нӕ, ӕмӕ ирон тӕхӕг йӕ хистӕр офицеры фервӕзын кодта ӕмӕ йӕ йӕ хӕдтӕхӕджы базырыл 75 километры фӕхаста ӕмӕ йӕ афтӕмӕй фервӕзын кодта. Раст у, раст. О, раст у. Раст у. Мӕнмӕ гӕсгӕ у, бӕлвырдӕй нӕ зонын, фӕлӕ зӕгъин о. Мӕнмӕ гӕсгӕ уыдис. Ой. Ой. Раст у? Ой, мӕнмӕ гӕсгӕ раст у. Раст у. Раст у. Беслӕны хъӕуы бындурӕвӕрӕг хӕцыди Сталинграды бынмӕ. Раст у. Раст у? Нӕ, нӕ, раст нӕу. Уый дӕр раст у. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Мӕ бындурӕвӕрӕг куыд уыди, Беслӕн, Беслӕнхъӕу кӕдмӕ кӕд равзӕрди ӕмӕ абон куыд хӕцыдаид хъуамӕ уый хӕсты? Нӕ, никуы. Кӕд ирон хъӕбатырдзинады тыххӕй, уӕд раст у. Ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕу. Уый тыххӕй ма Беслӕны бындурӕвӕрӕг Тлаттаты Беслӕн уӕд заман куы хӕцыди, уӕд Сталинград нӕма хуынди. Уыди Царицын. Нӕ хӕцыди. Раст у ӕви нӕу, ӕмӕ уырыссаг танк ИС-3 афтӕ схуыдтой Плиты Иссӕйы номмӕ гӕсгӕ. Раст у. Нӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ нӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ раст нӕу. Ӕвдӕймагӕн нӕ зонын, фӕлӕ уый размӕ цы истӕ уагътой, уыдон уыдысты Иосиф Сталин. Ӕвӕццӕгӕн, махӕн зонын. О, раст, раст у. Мӕнмӕ гӕсгӕ, о. Мӕнмӕ гӕсгӕ нӕу раст уый. Никуы фехъуыстон. Уыдӕй федтам нӕ ӕрмӕг, цӕмӕй йӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕ дӕр хуыздӕр бамбарой, уый тыххӕй ма сын иу хатт зӕгъдзыстӕм. Сарӕзтам ахӕм цыбыр викторинӕйы хуызӕн хъазт, цӕмӕй адӕм хуыздӕр радзурой. Ныр мӕнӕ нӕ фӕрстытӕн дзуӕппытӕ ратдзысты ӕви нӕ. Мӕнӕн цы загътой, ныртӕккӕ уӕхӕдӕг фехъуыстат. Нӕ, ома кӕстӕртӕн сӕ фылдӕр нӕ зонынц, мӕнӕ хӕсты хабӕрттӕ, мӕ сымахмӕ гӕсгӕ ды дӕр Зинӕ, стӕй ды дӕр Давид, бӕлвырддӕр ма нын ӕй зӕгъут, уӕдӕ куыд сӕ хъӕуы арӕхдӕр амонын кӕстӕртӕн, хъӕуы сӕ скъолайӕ райдайын ӕви, зӕгъӕм, уӕлдӕр ахуыргӕнӕндонӕй куыд хуыздӕр кӕнын хъӕуы? Зинӕ. Скъолатӕй, ӕвӕццӕгӕн, скъолатӕй уже ӕмбаргӕ вӕййынц. Садикты йеддӕр ма гыццыл вӕййынц, мӕ уыйбӕрц не мбарынц, фӕлӕ сын скъолаты дзурын хъӕуы. Науи ды хъуыды кодтай, зӕгъӕм, кӕстӕрты хсӕн кӕцыдӕр хӕстон цаутӕ, кӕннод хъӕбатырты нӕмттӕ нал зонынц. Искуы ахӕм цаутыл ды ӕмбӕлдтӕ, стӕй хъуыды кодтай, куыд ахсджиаг у нӕ дуджы патриотон хъомылад? Конечно, у ахсджиаг, ахсджиаг у. Хъуыды сӕ кӕнын хъӕуы, уыдон сӕ туг ныккалдтой хӕсты быдыры ӕмӕ сӕ бындзухдӕр хъуыды кӕнын хъӕуы. Давиды та? Мӕнмӕ гӕсгӕ, алцыдӕр райдайы хӕдзарӕй. Хъуамӕ хӕдзары сывӕллӕттӕн, ахуырдзаутӕн амоной, цӕмӕй ахӕм адӕмы хъуыды кӕнын хъӕуы. Уый сыгъзӕрин адӕм сты, мах тыххӕй сӕ цард чи радта, ӕмӕ сӕ рох кӕнӕн нӕй. Ӕмӕ ды дӕхӕдӕг куыд къамисӕг, афтӕ цавӕрдӕр тематикон хуызистытӕ фӕкӕныс фарстӕм мӕймӕ ӕви куыд? Парад фӕкӕнын къамтӕ афтӕ ацӕуын ӕмӕ къамтӕ сисын. Мӕ дӕ зӕрдӕмӕ цӕуы фылдӕр цавӕр? Ӕз куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй фылдӕр уарзыс мӕнӕ ӕрдзон нывтӕ исын, нӕ? Ӕрдзон нывтӕ ахӕм ран цӕрӕм, ӕрдзы тынг рӕсугъд ӕрдз нӕм и. Адӕмы къамтӕ дӕр исын, тематикон фотосесситӕ дӕр кӕнын. Рагӕй кусыс хуызисӕгӕй? Фондз азы. Цӕмӕ гӕсгӕ дӕ бафӕндыдис? Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй дӕ дӕсныйад ӕвӕццӕгӕн ӕндӕр уыдис? Мӕ дӕсныйад ӕндӕр уыди юристӕн профессимӕ гӕсгӕ. Фӕлӕ рагӕй дӕр уарзтон къамтӕ исын. Искуыдӕм-иу куы ацыдыстӕм, уӕддӕр Къамтӕ-иу ӕз истон кӕддӕриддӕр. Афтӕ сабыргай райдыдтон архайын уыцы куыстыл. Мӕнӕ афтӕ къамтӕ исын. Зӕгъ-ма, нӕ дуджы хъӕбатыр цавӕр адӕймаг уыд, уымӕ гӕсгӕ цавӕр миниуджытӕм хъуамӕ? Алина дӕр викторина сарӕзта. Ого, сты уарзт викторинӕтӕ. Нӕ дуджы хъӕбатыр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон адӕймаг йӕхӕдӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ, ирон адӕймаг йӕхӕдӕг у хъӕбатыр. Ирон адӕймаг Мӕ бон ӕй зӕгъын дӕр нӕу. Уыцы миниуджытимӕ райгуыры? Йӕхӕдӕг ирон адӕймаг уыцы миниуджытимӕ райгуыры. Мӕнмӕ гӕсгӕ ирон адӕймаг мӕнӕ дӕ дзуаппӕн, дӕ фарстайӕн у дзуапп. Федтай? Зинаида? Дӕумӕ гӕсгӕ та ӕцӕг мӕнӕ хъӕбатыр кӕй ис схонын? Ӕрмӕстдӕр хӕстон адӕймаджы ӕви адӕймагӕй дӕр ис зӕгъӕн? Алы адӕймагӕй дӕр хъӕбатырдзинад куы равдиса, Германӕн Хуыцау бахизӕд доны хауы систа, баххуыс ын кодта, уӕд уымӕй хуыздӕр ци фервӕзын ӕй кодта. Бузныг уын. Уӕдӕ бӕргӕ куы ма дзуриккам ныртӕккӕ нӕ хӕстонты историйыл, бӕргӕ нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн дӕр уыдон дӕр хъусиккой, ӕвӕццӕгӕн, уыцы ӕппӕт хабӕрттӕн, фӕлӕ нӕ равдыст, хъыгагӕн, уыйас нӕ амоны рӕстӕг ӕмӕ бузныг, кӕй нӕм саккаг кодтат, уый тыххӕй. Кӕд ма мыййаг исты зӕгъын фӕнды, уӕд табуафси. Фӕнды мӕ зӕгъын, бахӕццӕ кӕны Уӕлахизы бон ӕмӕ алы хӕдзар дӕр ӕнӕниздзинадӕй хайджын уӕд. Нӕ райгуырӕн фыдыбӕстӕ хӕст цӕуы, куыд макуал фена, мӕ бӕстӕ сабыр уӕд. Хӕдӕгай, цалынмӕ нын ис рӕстӕг, уӕдмӕ цыбырӕй. Кӕд мӕнӕ ныртӕккӕ нӕм кӕсынц, мӕ кӕйдӕр фӕнды къам барвитын, уӕд хъӕуы социалон хызты дӕм ныффыссын, ма афтӕмӕй, нӕ? О, кӕд кӕд искӕмӕ ис ахӕм къамтӕ ӕмӕ хъӕуы сӕ бакусӕн ӕмӕ реставраци кӕнынмӕ, уӕд ныффыссӕд социалон ӕмӕ бакусынӕн сыл кӕд мӕ бон уа, уӕд сын баххуыс кӕндзынӕн. Бузныг. Уӕдӕ Алина, зӕгъӕм ма нӕ иннӕ Ӕвӕццӕгӕн ма хорз уаид, ис ма нӕм иу хъусынгӕнинаг, ӕмӕ уымӕй дӕр ныртӕккӕ мах цалынмӕ рекламӕ нӕ райдыдта, нӕ? Аид куыд зӕгъыс? Уӕдӕ Уӕлахизы бӕрӕгбоны агъоммӕ зӕгъдзыстӕм иу хъусынгӕнинаджы тыххӕй дӕр. Видеоӕрмӕг нын ӕрбарвыста не мзӕххон, нӕ телекомпани «Хорз хӕлар» Мӕскуыйы цӕрӕг Ходы Тамерлан. Ӕрӕджы Уӕрӕсейы сӕйраг горӕт байгом. Сӕрмагонд хӕстон операцийы рӕстӕг не фсӕддонтӕ цы фӕсарӕйнаг техникӕ кӕй байстой, уый равдыст. Иутӕ дзы сты сыгъд, иннӕтӕм куы базилай, уӕд ма цы исты рауаид. Уынынмӕ чи рцӕуы, уыцы равдыстмӕ уыдоны хсӕн разынд Ходы Тамерлан дӕр. Фӕскадр дӕр йӕхӕдӕг дзуры. Куыд зӕгъы, афтӕмӕй Америкӕ ӕмӕ Европӕйы сӕ техникӕйы тынг схъӕлсӕртӕ уыдысты. Фӕлӕ танктӕ, хӕдтулгӕтӕ, сармадзантӕ, фистӕг ӕфсӕдты тулгӕ техникӕ ӕвзалыйы сыгъд бакодтой. Сӕ фӕрстыл цы тырысатӕ ис, уыдонӕй дӕр бӕрӕг у Уӕрӕсейы знӕгты номхыгъд. Уынӕг та сӕм цӕуынц суанг фӕсарӕйнаг бӕстӕты минӕвӕрттӕ дӕр. Ходы Тамерланы ныхӕстӕм гӕсгӕ Уӕрӕсеимӕ хӕцыны хатдзӕгтӕ кӕмӕйдӕр ферох сты. Ӕмӕ иугӕр сӕхӕдӕг сӕхи истори нӕ зонынц, уӕд сын нӕ паддзахад сӕ зӕрдыл ӕрлӕууын кӕндзӕн уыцы истори. Ӕмӕ уал уымӕн йе вдисӕнты номыл уынут мӕнӕ ацы кадртӕ дӕр. Афтӕ. Уӕдӕ дарддӕр рахизӕм рекламӕмӕ, Алина. Бузныг сымахӕн дӕр. Поговорим о том, что дает вам силу. Сначала пробуждается тело. Мой день буквально расписан по часам, но мой источник энергии всегда со мной рядом. Даже на важной встрече я всегда полна сил. Мое творчество – это моя стихия. Музыка для меня – как глоток воды. Топау – чистота горных вершин. Строймаркет Марио объявляет сезон низких цен. Керамогранит от 790 рублей. Керамогранит из Индии от 1750 рублей. Ламинат от 479 рублей. Эти и другие строительные материалы в строймаркете Марио. Человек ищет счастье, как птица и вольный конь. Вот как квас, хлеб да вода, так и счастье. Квас Добрецов. Пей и будь здоров. Специализированный магазин «Двери» на Калинина, 81. Огромный выбор межкомнатных и входных дверей производства Белоруссии и России. Улица Калинина, 81. Телефон 91 66 24. Современная хирургия катаракты. Офтальма. Только то, что нужно для отличного зрения. Мебель вашего стиля в Декор-центре. Мягкая мебель, столовые группы, люстры, посуда, декор и многое другое. Возможно, рассрочка и кредит. Бесплатная доставка до вашего подъезда. Улица Астана Кисаева, 33А. Уникальная коллекция обоев премиум-класса ждут вас в салоне «Элитные обои» на Бутырина, 9. Наша большая команда профессионалов работает на результат, чтобы вашим детям было легко и комфортно. Доверьте здоровье ваших детей лучшим специалистам. Телефон 53 88 88. Не мзӕххонтӕй номдзыд ӕмӕ нымад чи свӕййы, йӕ дӕсныйады уый базонын йӕ фыдыуӕзӕджы алкӕмӕн дӕр ӕхсызгон уаид. Уымӕ гӕсгӕ уын зӕгъдзыстӕм иу ахӕм лӕджы тыххӕй. Уӕлдайдӕр Уӕлахизы бӕрӕгбоны агъоммӕ сфидаудзӕн. Райсом фарӕстӕм май фарӕстӕм Ӕстӕм май йӕ гуырӕнбон бӕрӕг кӕндзӕн ӕфсӕддон дохтыр Бицойты Владимир. Ныртӕккӕ цӕры Мӕскуыйы, фӕлӕ йӕ профессионалон фӕндӕгтыл фыццаг къахдзӕфтӕ акодта Ирыстоны. Бынӕттон медицинон институт каст фӕуыны фӕстӕ кусын райдыдта Мӕскуыйы ӕфсӕддон зылды неврологи, судзинтӕй хос кӕнын, физиопроцедурон мадзӕлттӕ, скӕсӕйнаг медицинӕ, лазеры фӕрцы дзӕбӕх кӕнын ӕмӕ ма бирӕ ӕндӕр гӕнӕнты у иттӕг дӕсны специалист. Сси медицинон наукӕты доктор. Дохтыры куысты ногӕй цы рхъуыды кодта, уый тыххӕй йын саккаг кодтой суанг майдан дӕр. Йӕ зонадон фӕллӕйттӕ сты сӕдӕйӕ фылдӕр, пайда сӕ кӕнынц йе нцойгӕнӕн системӕ, йе стджыты хъыгдард кӕмӕн сты, ахӕм рынчынтӕ дзӕбӕхгӕнӕнгӕ. Уӕдӕ ирон лӕгмӕ зӕрдиагӕй байхъусынц дунеон конференциты дӕр. Йӕ фӕлтӕрддзинӕдтӕ бахъӕуы бирӕ раззагдӕр дохтырты. Бицъоты Владимир ма йӕ наукон иртӕстыты сбаста рухс ӕмӕ дон адӕймаджы ӕнӕниздзинадыл куыд ахадынц, уыимӕ. Кӕй дзы фесгуыхт ӕмӕ ма бирӕ ног цыдӕртӕ кӕй рабӕрӕг кодта, уый тыххӕй та йӕ равзӕрстой медицинон-техникон наукӕты академийы онгӕй, хӕссы академикы ном, ӕмӕ дзы сӕрбӕрзонд сты канд йӕ бинонтӕ ӕмӕ къабӕзтӕ нӕ, фӕлӕ ӕгас Ирыстон дӕр. Ахӕм хабӕрттӕ. Алинӕ, уӕдӕ нӕ иннӕ дзуринаг та баст у поэтмӕ, фыссӕг Пагӕты Аслӕнбегимӕ. Фӕлӕ ма уымӕ ӕндӕр ницы зӕгъынмӕ хъавыс, нӕ? Ницы дзы бафтаудзынӕн дӕр? Дӕхӕдӕг. Мӕхӕдӕг уӕдӕ у поэт, фыссӕг, дохтыр, бирӕ премиты лауреат. Уолый хабӕрттӕ хорз зоныс, Алинӕ. Ӕз та ма зӕгъдзынӕн уый, ма Аслӕнбег ныффыста нудӕс поэтикон ӕмбырдгонды нымыхуыр уал дзы кодта авд. Иннӕтӕ феныны ӕмӕ йӕ былыцъӕрттӕ чи хӕра, уыдоныл хъуыдыгӕнгӕйӕ сӕ равӕрдта интернеты дӕр, фӕлӕ сӕ иу Ангел над Донбассом, зӕгъгӕ, тагъд хъуамӕ мыхуыры рацӕуа. Ай дӕ нӕ телевизормӕ кӕсты дисы бафтыдтам, мӕнмӕ гӕсгӕ, уӕдӕ ма афтӕ мах ныртӕккӕ мӕнӕ Аслӕнбегимӕ йӕхимӕ аныхас кӕнӕм, мӕ афӕрсӕм. Де зӕр хорз. Афтӕ хуыздӕр уайд, хуыздӕр уайд мӕнмӕ гӕсгӕ. Бузныг абон нӕм кӕй саккаг кодтай, уый дӕ рӕстӕгӕй кӕй рахай кодтай. Ӕмӕ хорз уайд ныртӕккӕ фыццаджыдӕр уал нын куы радзурис, мӕнӕ дӕ куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ӕмбырдгонды тыххӕй Ангелы над Донбассом, зӕгъгӕ, мӕ дзыхы ныхас дӕр нал бады, уый тыххӕй, ӕмӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд бӕлвырддӕр. Ацы чиныгӕн йӕ хабар афтӕ рауадимӕ. Ӕвддӕсӕм азы Рыммӕ фыссын. Ӕвддӕсӕм аз уыдыстӕм фыццаг цыд акодтам Донбассмӕ. Уыдыстӕм, значит, рӕстӕг ахӕм уыди, мӕ бӕрӕг нӕ уыди, кӕцырдӕм расайдзӕни. Йе раст кӕнӕм, йе раст нӕ кӕнӕм. Ӕмӕ бирӕты нӕ ауагътой уыцы рӕстӕг, фӕлӕ махӕн рауади ацӕуын. Ӕмӕ ныххӕццӕ стӕм Дауыраты Эдуард концерт радта. Ӕз презентаци скодтон авд фыццаг чиныджы. Библиотекӕ имени Надежды Константиновны Крупскаяймӕ куы бахизай, дынджырдӕр зал галиу фарс ис. В общем, ма авд чиныджы уым лӕууынц, тӕккӕ бахизӕн, ӕндӕр дзы ницы и. Мӕ ма дзы цалдӕр ирон авторы, ирон отделение ахӕм скодтой. Еудӕр мӕ ацы чиныг фыст цыдис, Цыдӕртӕ-иу дзы айстон, ӕндӕр цыдӕртӕ-иу дзы бафтыдтон. Но мӕнӕ мыхуыргонд ӕрцыдис нӕ, фӕлӕ уже рацыдис. Ай уже рацыд у. Йӕ тираж нырма гыццыл тираж у, фӕлӕ равдисынмӕ алкӕй дӕр загъдау. Еремия мӕ ласдзӕн дӕлӕмӕ та ласы международный фестивальмӕ. Мариуполь уыдзӕн ацы хатт. Мӕ цы уырдӕм фӕласын хъӕуы, дыккаг чиныг дӕр уже фӕндагыл ис. Ныридӕгӕн фӕндагыл ис. Райсом иннӕ бон ӕрхӕццӕ уыдзӕн, уый дӕр ма цыдмӕ как раз пълан уыдзӕни. Уый та хины помни. Уый та у нӕ фыдӕлты стыр хӕсты тыххӕй. Адӕмы историты сӕрыст Ирыстоны тыххӕй дзы тынг бирӕ и. Мӕнӕ ацы чинджытӕ ис тынг бирӕ нӕхи лӕппуты тыххӕй. Абон хӕст чи кӕны, уыдон ног ӕмдзӕвгӕтӕ бирӕ. Асланбег, куыд бамбӕрстон, афтӕмӕй ацы чиныг ӕмбырдгонд сты ӕмдзӕвгӕтӕ мӕнӕ ныртӕккӕ цы цаутӕ цӕуы, уыдоныл ӕрмӕстдӕр, нӕ? О, мӕнӕ ацы чиныг у 14 азы ирмӕ цы хабӕрттӕ цӕуынц, уыцы хабӕрттӕ мӕнӕ абоны онг. Уыдӕ мӕ ма зӕгъын фӕнды уый дӕр Асланбегмӕ. Бирӕвӕрсыг адӕймаг дӕ уый зонӕм. Фӕлӕ мӕмӕ уӕддӕр ахӕм фарста уыдзӕни. Сер дохтыр, зӕгъони, дохтыр ӕмӕ фыссӕг. Фӕлӕ куыд ӕмбарныз уыцы хъуыддаг афтӕмӕй, дохтыр цы кусы, адӕймаджы ӕнӕниздзинад хорз кӕны. Гъер дарддӕр та фыссӕг цы кусы адӕймаджы миддуне, нӕ? Фыссӕгӕн уӕдӕ гыццылӕй ӕрмӕй не ппӕт дӕр зонӕм, ӕмбаргӕ дӕр ӕй кӕнӕм. Хистӕртӕ нӕм фӕлмӕн ныхас скодтой, фӕлмӕн дзырд-иу нӕм скодтой, цыма рӕвдздӕр цыди цард, афтӕ мын касти. Айдӕр ныхӕсты радӕм дзӕбӕх кӕны. Ер кӕд мын уай, мӕнӕн дохтыр бафӕллайы, мӕ мӕнӕ фыссӕг чи у, уый йын бар ратты баулӕфынмӕ. Йӕ куыст фӕкӕны. Уый фӕстӕ дохтыр уыдӕттӕг бакӕсут, ӕмӕ дӕр настроени фӕзыны кусынмӕ. Ӕфсин афтӕ куыддӕр ӕххуыс кӕнынц иу иннӕмӕн. Ӕххуыс кӕны уый хорз, фӕлӕ уӕддӕр афтӕ нӕ рауайы хатгай ӕмӕ кӕмдӕр адӕймаг, уымӕн ӕмӕ царды куыд у, адӕймаг кӕддӕриддӕр кӕны ахуыр. Цыфӕнды хабар дӕр куы уӕддӕр, фӕндуа мӕнӕ мах нӕ куыст арина, фӕндуа фыссӕг, поэт уӕлдай нӕу. Уӕд дӕуӕн нӕ рауайы афтӕ ӕмӕ кӕмдӕр фӕсте аззайыс гыццыл. Ӕрмӕстдӕр Германы дыууӕ раны дӕр ис кусын афтӕ иумӕйагӕй. Бирӕ куысты ма кӕн. Уыдонӕй уӕлдай ма бирӕ куысты кӕн. Уымӕ дӕ хорзӕхӕй радзур ма сусӕгдзинӕдтӕ ма ныр ӕргом Сусӕгдзинӕдтӕ ӕргом кӕнинаг. Адӕмӕн хыскӕнмӕ бон куыд уафты. Кӕмӕндӕр мӕгуыр адӕмӕн дзаумӕттӕ ласын, кӕмӕндӕр зонынц, адӕммӕ мӕм сӕ ӕрбахӕццӕ кӕнынц, мӕ сӕ алас-балас кӕнын рӕстӕг фӕзынд. Мӕнӕ ацы хъуыддаджы мидӕг дӕр кӕм гуманитаркӕйы фӕдыл адӕймаг катай кӕны, батох кӕны. Скъолатӕм цӕуын, сывӕллӕттимӕ ныхас кӕнын. Уымӕн ӕмӕ ӕрзӕгъӕм мӕ кӕрӕтты, мӕ мачи мӕм фӕхӕрам уыд мӕ кӕрӕттӕй, фӕлӕ мӕ кӕрӕттимӕ дзурын зын уый тыххӕй, куыд фӕзӕгъынц, сформированные личности сты. Мӕ уыдонӕн ма адӕймаг цы консервативный мозг, это уже все, ницуал ну, тыххӕй дзы ницы батъысдзынӕ. Кӕстӕртӕн та бамбарын кӕнӕн ис, тӕккӕ уыцы куыст куы бакӕниккам не ппӕт дӕр мӕ кӕстӕртӕн скъолаты, ПТУ-ты, институтты, то есть семӕ ныхас кӕнын хъӕуы мӕ кӕрӕдзи уыдон хорз куы ӕмбарын куы байдайой, уӕд райсом министртӕ ӕмӕ уыдонимӕ уыдзысты. Мӕ кӕрӕдзийӕн ӕххуыс кӕндзысты, кӕрӕдзийӕн быхсгӕ нӕ кӕндзысты. Мӕ сӕ абон баиу кӕнӕм. Вот уыцы куыстӕй хуыздӕр цы ис? Асланбег, мӕнӕ Аида куыд загъта, ома ӕххуыс кӕныс куыд дохтыр, уый мӕнӕ ӕнӕниздзинад, куыд мӕнӕ фыссӕг, уый дӕр ӕххуыс у куыннӕ, ома уд дӕр дзӕбӕх кӕныс, нӕ? Ӕмӕ мӕнӕ ма хер дӕхӕдӕг загътай, ӕмӕ ма кӕцыдӕр ӕххуысы хай дӕр бакӕн, зӕгъӕм, дзаумӕттӕм афтӕ дарддӕр. Хер цӕмӕ хъӕуы адӕймаджы, ома цы дын дӕтты дӕ миддунейӕн ӕмӕ уый дӕр куыд курдиат, афтӕ нымайӕн ис мӕ Хуыцауӕй лӕваргонд вӕййы уыцы ххуысы хай. Бамбӕрстон дын дӕ фарста. Мӕнӕ чингуытӕ цӕмӕ фыссын? Цӕмӕй нӕ культурӕ чи у, фӕцудыдта. Иууылдӕр-иу нӕм фӕцудыдта нӕ культурӕйы. Ӕмӕ нӕ фӕдыл чи цӕуы, уыдон уыцы цудыд къӕлых культурӕйыл куы бауайой, вот фӕчоп фӕчопгӕнгӕ бахатыр кӕнут, ахӕм ныхас ис, нӕ? Фӕлӕ къӕлых культурӕйыл куыд сырӕздзысты? Никӕд ма. Ис мӕгъзӕдтӕ бирӕ ис. Ам Ирыстон дӕр бирӕ сты. Тох кӕнӕм, йӕ ууыл мӕнӕ культурӕ ма фесӕфа. Тыххӕй мӕ культурӕ кӕм ӕрхауы, уым и падает и нравственность, ӕмӕ уӕд ӕнӕгъдау, нӕ ницуал дзы афтӕ ну. Ӕмӕ йыл тох кӕнӕм ныхасы уылты. Бахӕццӕ кӕнӕм, зӕгъгӕ, стӕй раст фыссын куы зоной, кӕсын, фыссын. Уый дӕр уже хъару нӕу. Мах хъару нӕ уыдзӕн, уыдон фыссынмӕ кӕсын куы зоной. Уӕдӕ кӕсынмӕ фыссын чи нӕ зоны, уыдон райсом цы скӕндзысты? Вот афтӕ, кӕд ма мах ныхас кӕнӕм поэты, нӕ? Нӕ дуджы фыссӕг хъуамӕ цӕуыл фысса, цавӕр уа? Ахсджиагдӕр цы у, зӕгъӕм, чидӕр философи, Дуджы чидӕр... кой не скодтай? О, уӕдӕ. Дуджы мӕнӕ нӕ дуджы мидӕг цыдӕриддӕр ис, философи дӕр дзы ис, хъазӕн ныхӕстӕ дӕр дзы ис, нӕ? Уӕдӕ уарзондзинад дӕр дзы ис, абон хӕст дӕр цы у, бирӕ дзырдты алцӕй тыххӕй дӕр хъуамӕ фысса, поэт йӕхи чи хоны, хъуамӕ цӕуа. Афтӕ разы цӕмӕй йӕ иууылдӕр мӕнӕ сӕ удхӕссӕг феной, ай се ппӕтӕй фылдӕр хъӕуы, зӕгъгӕ. Афтӕ хъуамӕ. Ӕндӕр мӕнӕ ис ӕмдзӕвгӕ ныффыста адӕймаг, мӕ хъуамӕ иууылдӕр фехъусой, зӕгъгӕ, ратӕх-батӕх кӕн, ме се ппӕтӕн дӕр кӕсы. Уый дӕр ӕвзӕр нӕу, кӕйдӕр загъдау, нӕ, фӕлӕ уыцы рӕстӕг йӕхӕдӕг сафгӕ нӕ кӕны, уыцы рӕстӕгмӕ ма ноджыдӕр исты скӕнӕн нӕй. Кӕсинаг цы мбӕлы, цы мбӕла бакӕсын, Уый дӕ рӕстӕджы мӕнӕ куыд загътай, мӕ дуджы куы нӕ бакӕсой, уӕддӕр иннӕ дуг кӕса. Уӕд мӕнӕ афтӕ дӕр устраивает кӕны. Мауд Асланбег, ды сӕрмагонд ӕфсӕддон операцимӕ куы ацӕуыс ӕмӕ адӕмы хсӕн куы вӕййыс ӕмӕ уыцы хӕстонты хсӕн, ӕфсӕддонты, уӕд ныртӕккӕ мах сӕ кӕцӕй уынӕм, нӕ, Алинӕ, уыцы хабӕрттӕ, фӕлӕ кӕд гыццыл бӕлвырддӕр, уӕддӕр Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй ды дӕхӕдӕг дӕ чингуытӕ дӕр демӕ куы нӕ ласыс, нӕ уыд уыцы хъуыддаг, уыцы ранмӕ, уыцы бынатмӕ, афтӕ зӕгъӕм. Ӕмӕ адӕм та уыд, ӕфсӕддонтӕ цавӕр цӕстӕй кӕсынц, цы фӕдзурут? Афтӕ нӕ зӕгъӕм, ӕмӕ мын сӕ иууылдӕр ныртӕккӕ, фӕлӕ гыццыл ӕнкъарӕнтӕ. Цӕмӕй рӕдыд ма рауа, уый тыххӕй ӕз передовой хӕсты мидӕг нӕ вӕййын. Уый ӕмбарӕм. Кӕд бауайын, уӕддӕр лӕппут фенынмӕ. Ӕндӕр ӕз хӕстон адӕймагыл мӕхи нӕ нымайын, мӕнӕн мӕ хӕстортӕ ис. Нӕ, уый мӕнӕ цӕмӕй ӕрплан кӕнӕм нӕ ныхас рӕдыд дзы ма уайд. Уый, уый ӕмбарын. Ӕнӕуи та лӕппутӕ ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц, бацин кӕнынц, мӕ фенынц. Ӕртӕккӕ дӕр мӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсынц. Зонынц, ӕрцӕудзынӕн, мӕ бирӕтӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсынц, мӕн чи зоны, уыдон. Мӕ афтидуӕй тыххӕй дӕр ацӕуын фембӕлы. Кӕм де мгӕртты фендзынӕ, кӕм дӕ кӕстӕртимӕ аныхас кӕндзынӕ, уӕд дзы мӕ кӕрӕттӕ дзы бирӕ. Бирӕ. Кӕстӕртӕ та ӕрцы цӕуылмӕ гӕсгӕ ӕнӕныццӕугӕ дӕр нӕ вӕййы. Фенон сӕ, мӕхи дыууӕ цӕстӕй сӕ фенон. Сӕ мидбылты мӕм куыд худынц, уый. Зӕрдӕйӕн куыддӕр уӕддӕр хӕдзармӕ куы ссӕуын, худгӕ сӕ бахъуыды кӕнын. Мӕм афтӕ фӕкӕсы, мӕ ницы рцӕудзӕни, зӕгъгӕ, мӕхи фӕсабыр кӕнын, ӕвӕццӕгӕн, уымӕй нӕ. Ахӕм дзуапп. Зӕгъ ма мын, гъер, дӕ уарзондӕр мӕнӕ ацы чингуытӕй зӕгъӕм, дӕуӕн дзы се ппӕтӕй зынаргъдӕр кӕцы у, кӕцы ӕмдзӕвгӕ? 5000 ӕмдзӕвгӕ ды равзардзынӕ, кӕцы дын дзы хӕстӕгдӕр. Мӕнӕ француз фыццаг чиныг чи уыди, уым ис роман в стихах. Мӕн аналог дунейы нӕма ссардтой. Фыццаг дзырдтой Евгений Онегин, уый фӕстӕ ацы романы едный французы. Зӕгъӕм, Онегин цы дзуры, Ленский цы дзуры, Татьяна, афтӕтӕ, но фӕлӕ мӕнӕ роман куы афтӕ просто в стихах. Мӕ мын уый куыддӕр зынаргъдӕр уый тыххӕй мӕ мӕ фыд рынчын уыди. Мӕ йӕ уымӕн фыстон. Хъуыды кӕнӕм уыцы хабар тыххӕй дӕр мӕ фӕндыди бафӕрсын. Интервьютӕм куы кастӕн, уӕд ӕй федтон уыцы хабар. Ӕмӕ мӕ куыддӕр мӕхӕдӕг дӕр райсын ӕй хатт мӕ къухмӕ. Мӕ мӕ фыд дӕр хъуыды кӕн. Уый мӕ ахуыр кодта. Зӕгъӕн ис, ӕмӕ дын уый баххуыс кодта дӕ чиныг Уый куы нӕ уыдаид, уӕд уыцы романы сӕрмӕт нӕ уаид ирон къняз. Нӕ дзы уаид, фӕлӕ мӕ фыд загъта. Кънязы кой куы скодта. Уже куы ныффыстон, роман фыст куы рцыди, уӕд мын афтӕ фӕкодта. Мӕ дам ирон ирон къняз куыд бахӕсдзӕн, ӕз цавӕр ирон къняз? Куыд дзы хъуамӕ бахӕссон, ай мӕн ӕнӕхъӕн Францимӕ Уӕрӕсейы русский двор царский, да, уыдӕттӕ писать скодтон. Алы уыды, дам, нӕ зоныс фыссын, афтӕ Ӕмӕ планы кодтон, уыцы къняз дӕр уым истӕккӕ. Ирфетте, зӕгъӕн ис, ӕмӕ уыд йӕхицӕн дӕр фенцондӕр-иу цы мӕнӕн-иу куы цыдтӕ ӕмӕ йӕм куы зылдтӕ ӕмӕ ма йын уыцы куыст дӕр куы кодтат иумӕ, уӕд ын-иу ӕвӕццӕгӕн ерысты дӕр-иу ферох сты. Кӕсын-иу куы байдыдта, йӕхӕдӕг дӕр фысгӕ кодта. Мӕнӕ мӕнӕ ацы чиныг, иннӕ чиныг чи у, Помни, уый байдайы мӕ фыды ӕмдзӕвгӕ Сталинград. 74 году он написал. Ӕмӕ, конечно, уыд ӕмӕ цӕст лауай мӕ фыд. Мӕнӕ куыд-иу бадтыстӕм, куыд-иу мӕ хынджылӕг кодта. Ахӕм уый кодта фыссын. Ӕргомӕй зӕгъӕм, нӕ ӕмбӕрстон, цы кусӕг уый, фӕлӕ гыццыл ӕрмӕ фыссӕн ӕмӕ мын гӕххӕтт мӕ къухы батыстой мӕ мадмӕ мӕ фыд. Уый тыххӕй мӕ федтой чингуытӕ куыд кӕсын, уый. Библиотекӕмӕ альбом тахтӕн. Мӕ чингуытӕ куыд кӕсын, уымӕ кастысты, стӕй-иу мын куы нӕ фӕкодтай сты, мӕ мӕ куы рбайрох зӕгъгӕ, уӕд-иу сӕ тетрадмӕ фыссын байдыдтон чингуытӕ. Вот они стали. Ручкӕты, тетрӕдты мӕ сахуыр кодтой афтӕ фыссын, уарзын. Уӕдӕ хӕсты хабӕрттӕ дӕр хорз зыдтай дӕ сабибонтӕй? Мӕ фыдыфыд, мӕ фыдыфыд хӕстӕй ссыди, пырхытӕй, сӕстытӕй. Уый дӕр мӕнӕ уый дӕр уыцы чиныджы ис, мӕнӕ дыууӕ бон ӕрхӕццӕ уыдзӕни. Мӕ фыдыфыды тыххӕй дӕр ныффыстон. Ныр мӕ фыдӕн йӕ фыд фыццаг азди хӕстмӕ мӕ фесӕфти. Стӕй уӕд азди кӕстӕр ӕфсымӕр, мӕ уый дӕр фесӕфти. Мӕ фыдыфыды та мын Ростовӕй афицер уыди, мӕ уырдыгӕй сахуыдтой. Ереннӕ дыууӕ ӕфсымӕр дӕр иу партизантӕн уыди, иннӕ та нӕ къахӕй схӕццӕ ӕмӕ тепловозыл куыста, ӕххуыс кодта дӕр нӕ паддзахадӕн. Ахӕм фӕсивӕд уыдысты. Мӕ алы бон хъуыстон цыдӕртӕ, зӕгъгӕ, нӕ дзырдта алцыдӕр. Фӕлӕ дзы уымӕй уӕлдай ма дзы бирӕ хӕстон фӕсивӕд уыди, чи ссыди, уыцы рӕстӕджыты бирӕ уыдысты, нырма мӕн ӕмӕ абон баззадысты дыууӕ. Мӕ сӕм цыдтӕн ӕмӕ сӕ мӕхӕдӕг дӕр фарстон. Стӕй нӕ рӕстӕджы скъолатӕм дӕр цыдысты. Хӕстон мӕнӕ стыр хӕстӕй чи схӕццӕ, уыдон скъолатӕм цыдысты, сывӕллӕттӕ ахуыр кодтой, уӕдӕ чингуытӕ дӕр бирӕ уыди. Бирӕ чингуытӕ уыди нӕ хъайтарты тыххӕй. Мӕ уыдон дӕр адӕймаг кӕсын уарзтон, мӕ кастӕн, мӕ кастӕн. Патриотон хъомыладыл, ӕвӕццӕгӕн, фылдӕр. Мӕ мад куыста экскурсоводӕй, краеведӕй. Мӕ фыд уыди парторг, ӕмбарут, цас информаци мӕм уыди, дзухдӕр уый туристимӕ дӕр мӕ ралас-балас кодтой. Уый тыххӕй афтӕ рауади, мӕ бирӕ информаци мӕм ис. Мӕ ацы чингуыты дӕр, ацы чиныджы дӕр, уыцы чиныджы дӕр фылдӕр сты адӕмы сӕ историты. Зӕгъӕм, уарзондзинад, зӕгъӕм, хӕсты сымбӕлдысты. Вот она его фервӕзын кодта лӕппуйы, допустим, ӕмӕ фӕстӕ хӕст фӕци, кӕмдӕр сымбӕлдысты парады. Ме мчызг дзуры, хъуыды ма мӕ кӕныс? Аирвӕзт ӕмӕ мын афтӕ дзырдтай, кӕй аирвӕзай, дӕ ракурдзӕн, зӕгъгӕ, мӕнӕ дӕн. Науи цаутӕ цӕгӕйдӕр ӕви сӕ мысгӕ? Ӕцӕгӕйдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ахӕм случайтӕ мысгӕ бирӕ ркодтон, фӕлӕ уыдон дӕр уыдаиккой ӕви нӕ уыдаиккой. Мӕнӕ дын цалдӕр рӕнхъытӕ бакӕсон ӕй дӕ фӕнды дӕ? На телевизормӕ кӕсджытӕ. Нӕ, бакӕсон уын? Куыд зӕгъыс, Аслӕнбег, мӕнӕ дзы ссардтон. Среди людей... Афтӕ дзӕбӕх сты. Ам дӕр Среди людей есть те, что первые везде. Их ненавидят те, что за спиной. И те, что за спиной, героя бьют порой ножами лишь за то, что он герой. Зӕгъ-ма мын, фӕстаг фарста. Верно дуджы мӕнӕ фарстон айразмӕ дӕ размӕ суазджытӕ уыдис. Хъӕбатыр хер дӕ цӕстӕй цавӕр у, стӕй ды уыдтӕ ныртӕккӕ чи архайы сӕрмагонд операци ӕмӕ дӕхи цӕстӕй сӕ федтай. Куыд сӕ фыссынц, афтӕ сты ӕви ноджы хъӕбатырдӕр, афтӕ зӕгъӕм, миниуджытӕ? Ӕз федтон се ппӕт фыццӕгты. Се ппӕты фыццӕгты. Сӕ фылдӕр мӕ хӕрзӕрдхӕрдтӕ сысты, тӕккӕ дзы кӕд ма дзы баззади дыууӕ ӕртӕйӕ, уыдонӕй се ппӕт фыццӕгтӕ чи уыдысты, уыдоны тыххӕй мӕнӕ ам фыст ис нӕ ирон лӕппуты тыххӕй. Фыццаг дыууӕ волнайы чи уыдысты, куы байдыдта хабар, уӕд нӕ ирон лӕппутӕ сыстадысты. Ирӕттӕ айстой уыцы фыццаг дыууӕ волнайы, уый хъуамӕ иууылдӕр зонгӕ кӕной. Ома, фыццаг чи бахъахъхъӕдта, уыцы фӕсивӕды сӕ сывӕллӕтты, уыдон уыдысты ирон фӕсивӕд, ирон лӕппутӕ. Ерӕй куыд зӕгъон, ӕртӕккӕйы рӕстӕджы ахӕм хӕст ныл куыд байдта, уӕд ӕндӕр хӕст уыди, уӕд лӕгӕй-лӕгмӕ куыддӕр уыди рацӕуӕн. Ӕртӕккӕ ахӕм хӕст ныл, ӕртӕккӕ дӕм кӕцӕй кӕцӕй цы рхаудзӕн, уый бӕрӕг нӕу. Ӕмӕ ӕз ӕй хӕстыл дӕр нымайын, цыдӕр мӕнӕ фыдми, ӕцӕг фыдми, мӕнӕ худинаг цыдӕр. Понимаешь, уый нӕ лӕппутӕ сты хъаруджын хъайтартӕ. Фӕлӕ фӕлӕ дӕ размӕ чи рацӕуа, дын куы нӕ уа кӕцӕйдӕрдӕм цыдӕр ӕрбатӕхы, уӕд нын куыддӕр раст нӕм нӕ кӕсы уый Ахӕм ӕнӕ подлый война кӕй Уый уымӕ фарстон мӕ иу хатт. Нӕ лӕппутӕм ахӕм Иу хатт кинонывтӕм куы кӕсай, кӕннод мӕнӕ, зӕгъӕм, кӕцдӕр цаутӕ куы кӕсай чиныджы, уӕд афтӕ фӕкӕс, цыма ахӕм адӕмӕн гӕнӕн нӕй. Ӕмӕ дӕ уый тыххӕй бафарстон, ӕцӕгӕй дӕр ахӕм сты? Цы лӕппутӕ дзы иу зӕгъдзынӕн, мӕнӕ презентаци лӕвӕрдтон Иосы библиотекӕйы Донецкы. Ӕмӕ мӕ ныхас рацыди нӕ лӕппуты тыххӕй. Мӕ мӕ урсӕгтӕ фӕрсынц, мӕ дам, ирӕттӕ дӕр, дам, дзы ис ам. Мӕ фӕкуыддӕр дӕн. Мӕ сын зӕгъын, мӕ бирӕ цыдӕртӕ ракалынмӕ хъавдтӕн, уыдон чи хъахъхъӕны, зӕгъгӕ, ӕмӕ дын уыцы рӕстӕг дуар фегом и. Мӕ мӕнӕ къуылыхӕй касил теттыл нӕ лӕппутӕ ӕрбахызтысты. Раненитӕ чи, они соизволили мӕнӕ Сома Асланбегомимӕ бахизӕм мах дӕр, зӕгъгӕ. Мӕ сын афтӕ зӕгъын, ортӕ сты, хъайтартӕ. Нӕ йӕ зонут, ам сты. Хъӕбатыртӕ. Бузныг, Асланбег, абон нӕ студимӕ кӕй ӕрбацыдтӕ. Аид. Мӕнмӕ гӕсгӕ, хъыгагӕн, афтӕ рауад, мӕн рӕстӕг уыйас нал амоны, мӕн режиссертӕ дӕр Бирӕ дзурынӕй не спайдай. Бӕргӕ мах фӕлтау ныхас кӕнын. Ацы чингуытӕ иу сымахӕн ам ныууадзинаг дӕн. Ӕмӕ уӕ бон куы бакӕсын. Кӕд ӕй кастӕн, Ой, ой, куы бакӕса, ой, нӕ бакӕсын. Тынг хорз видео. Саккаг кодтай уый тыххӕй. Стыр бузныг Мах та рекламӕмӕ рахизӕм. Рахизӕм. В 2022 году в России действует программа ускоренной догазификации. Подайте заявку на бесплатное подведение газовых сетей до границы вашего участка. Подробности на сайте connectgas.ru или по телефону 8 800 101 0004. Строительная компания приглашает на работу прорабов, инженеров ПТО, инженеров технадзора, электромонтажников с опытом работы на строительство многоквартирных монолитно-каркасных домов в городе Владикавказе. Телефон 8 919 425 07 59. Заслуженный ансамбль народного танца Североосетинского государственного университета «Иристон» приглашает жителей и гостей республики на праздничный концерт. 8 мая в 18.30 в концертном зале «Согу». Художественный руководитель, заслуженный артист России Махарбек Плиев. Справки по телефону 53 39 54. Сдается коммерческое помещение под офис площадью 215 квадратных метров по адресу проспект Коста, 15. Двухэтажное помещение функциональной планировки с ремонтом, отдельным входом и парковкой. Обращаться по телефону 8 918 827 89 19. Компания «Файнак» предлагает террасную доску ДПК и ограждение собственного производства премиум-класса. Адрес склада – Черменское шоссе 4А. 11 мая Остинский театр приглашает вас на спектакль «Король Лир». Начало 18.00. Справки по телефону 55 14 68. Сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийы чи архайы, уыдонӕн ӕххуыс кӕнынц ӕхсӕнадон организацитӕ ӕмӕ амалхъом адӕм. Алы бӕрӕгбонмӕ дӕр ӕфсӕддонты барӕвдауынц, арвитынц сын дзаумӕттӕ, хӕринаг ӕмӕ ӕндӕр лӕвӕрттӕ. Зӕгъӕм, ахӕм хъӕппӕрисджын разынд ансамбль «Амонды уын» Куындыхаты Мурат дӕр йӕ хӕлӕрттимӕ. Ӕмӕ Аида кӕд абон сфӕлдыстадон куысты фӕзындысты нӕ программӕйы кӕронбӕттӕны, уӕд ма ӕз та зӕгъдзынӕн нӕ иннӕ уазӕджы тыххӕй. Саккаг дӕм кодта зарӕггӕнджыты ӕппӕтадӕмон конкурс «Золотая октава»-йы архайӕг Хъыргъаты Дзабо дӕр. Уӕдӕ уе зӕр хорз. Бузныг, кӕнӕм ӕрбацыдыстут. Ныртӕккӕ зонгӕ кӕндзыстӕм, нӕ, Аида? Уӕдӕ. Фыццаджыдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ райдайӕм мӕнӕ Хистӕр. Абоны хистӕр, ацы хай хистӕрӕй. Афтӕ загътаид ӕмӕ кӕцыдӕр ххуыс кӕнынц, нӕ? Уый, ӕвӕццӕгӕн, мӕ аивады фӕрцы ххуыс кӕнут. Ансамбль амондау чидӕр зоны, мӕнмӕ гӕсгӕ. Ӕмӕ уӕдӕ Куындыхаты Мураты дӕр зонынц, ӕмӕ Мурат сымах афтӕ бафӕндыди ацы хорз хабар бакӕнын, ӕмӕ бӕлвырддӕр ма нын ӕй радзур. Ацы зын рӕстӕг куы райдыдта, уӕд мах дӕр хъуыды кодтам, цӕмӕй фӕкӕсӕм, куыд баххуыс кӕнӕм, ӕмӕ уӕд фонд «Доброе сердце» Марина Губаевамӕ бадзырдта ӕмӕ зӕгъын, мах дӕр фӕнды баххуыс кӕнын. Зӕгъын, кӕд гӕнӕн ис, уӕд концерттӕ скӕндзыстӕм, ӕмӕ цы ӕрӕмбырд уа, уыдонӕй сӕ хъуаг уой, уымӕй сӕм фӕкӕсдзыстӕм. Мӕ уӕд Марина имӕ нын нӕ уӕлхъус ӕрбалӕууыди, баныхас кодта, фарон нын уыди «Металлурга», Ацы аз та нын уыди Согуйы концерт. Ӕмӕ дыууӕ концерты дӕр цы рымбырди, уыдон Маринӕмӕ радтам ӕмӕ цы хъуаг уыдысты, цы цух ӕййӕфтой, уыдӕттӕ сын иууылдӕр балхӕдтам. Уымӕй уӕлдай ма нын уыди Алагиры дӕр концерт, стӕй уӕд Беслӕны дӕр. Мӕнӕ режиссертӕн не рзӕгъӕм, цӕмӕй нын равдисой мӕнӕ концерты скъуыддзӕгтӕ. Мӕ кӕд гӕнӕн ис, уӕд сӕ ды дӕр бакӕсдзӕн. Тӕккӕ цалынмӕ дзурӕм, уӕд нын сӕвдисдзысты. Ӕмӕ чи ма уыдис концерты, ома куыд ӕмбарын, афтӕмӕй мӕнӕ Ирыстоны зарӕггӕнджытӕ дӕр нӕ? Зарӕггӕнджытӕ. Мӕнӕ дӕу нӕм дӕхӕдӕг дӕр зарыс. Науи ӕппӕт Ирыстон зарӕггӕнджытӕ дӕр уыдысты ӕви Ӕппӕт Ирыстоны зарӕггӕнджытӕ нӕ уыдысты концерты, ӕз ма мӕхӕдӕг фыссын зарджытӕ дӕр, ныхӕстӕ дӕр, музыкӕ дӕр, ӕмӕ нӕ концертты уыдысты мӕ зарджытӕ мын чи зары, йе уыдон. Бамбӕрстам ӕй уыдон. Ӕмӕ ныр цы бӕлвырддӕр цӕмӕй баххуыс кодтат, ома хъӕугӕ дзаумӕттӕй нӕ куыд ӕмбарын, афтӕмӕй? Маринӕ йӕхӕдӕг дӕр уым вӕййы, ӕмӕ цы цух уыдысты, дзаумӕттӕ, хӕрд, цыдӕриддӕр цы хъуыди, уыдон иууылдӕр балхӕдтам. Уд мӕнӕн ӕй нӕ уазӕгмӕ дӕр рахизӕм. О, афӕрсӕм, уӕд кӕрӕдзимӕ сӕ бӕтдзыстӕм сабыргай. Уӕдӕ абон ма иу хатт бамбарын кӕнӕм, Хъыргъаты Дзабо дӕр нӕм ис нӕ студийы. Дзабо, фыццаджыдӕр дын арфӕ кӕнӕм, ахӕм конкурсы кӕй бацархайдтай ӕмӕ дзы уӕлахиздзау кӕй сты. Куыд ӕмбарын, афтӕмӕй Мӕскуыйы уыдис ацы конкурс, о, Золотая октава, зӕгъгӕ, ӕмӕ дзы дӕхи хорз равдыстай. Де нкъарӕнтӕ ма уым фыццаг радзур. Цы цавӕр ӕнкъарӕнтӕ дӕм уыд фыццаг рӕстӕг? Куы йӕ базыдтай, уӕлахиздзау суыдзынӕ, уӕд? Ну, фыццаг уал Науи кӕй Тыхст, ӕвӕццӕгӕн, нӕ? Дӕхи куы цӕттӕ кодтай, уӕд. Иугыцыл. Ныр дӕр ма мӕ гӕсгӕ тыхсыс, нӕ? Мӕнӕ махмӕ кӕсгӕ. Ӕндӕр ма ма Иугыцыл ис, нӕ? Ницы кӕны. Мах дӕр иу ныхас баппардзыстӕм, ма ма тыхс. Ды кӕй ма цыдтӕ уырдӕм, мӕнӕ ацы конкурсӕй схонӕм, нӕ афтӕ у? Фыццаг уал хъуамӕ Ацыдаис дӕ мадимӕ. Хатыр кӕнут. Ницы кӕны, ницы. Фыццаг уал хъуамӕ ацыдаиккам Мӕскуымӕ иу цавӕрдӕр конкурсмӕ. Куыд хуыйны, уый нал хъуыды кӕнын. Мӕ Уый ӕндӕр конкурс О, мӕ прием заявок фӕци. Мӕ, в общем, мама интернет бакодта, ӕмӕ уым иннӕ конкурстӕ агурын байдыдта. Мӕ дзы ссардта ахӕм конкурс «Золотая октава», зӕгъгӕ. Мӕ, в общем, йӕ Уый дӕ мады фӕрцы рауад. Мын уынӕм нӕхӕдӕг дӕр, нын ӕвдисынц дӕ гӕххӕтт дӕр, лауреат кӕй сты фыццаг. О, фыццаг, фыццаг бынат дзы бацахстон. Зардтӕн дзы ахӕм зарӕг Луна ту, зӕгъгӕ. Ныффыста йӕ Александра, Александра Софина, италиаг зарӕггӕнӕг. Ахӕм хъуысгонд зарӕггӕнӕг у. Ахуыр кӕм кӕныс, Зӕбо? Ахуыр кӕнын студия вокала Viva Voice, зӕгъгӕ. Ома музыкалон скъолайы ахуыр кӕныс, нӕ? Раздӕр музыкалон скъолайы дӕр ахуыр кодтон, фӕлӕ по классу гитары, зӕгъгӕ. Ныр та ахуыр кӕнын студия вокала Viva Voice, зӕгъгӕ. Мӕ преподаватель у Аркадий Иванна. Фыццаг уал мын сӕрмагондӕй. Фыццаг уал мын ахуыргӕнӕджы Куыд ахуыргӕнӕг дын у? О, ахуыргӕнӕджы тыххӕй дӕр мын цӕуы. Стӕй ма адӕймаджы хуызӕн дӕр тынг хорз адӕймаг у. Адӕймаг дӕр цӕуы, нӕ? Ӕмӕ зӕгъ, кӕд ма ныртӕккӕ ды архайыс, музыкалон скъолайы нӕ архайыс, нӕ уӕд дӕ бон уыдзӕн сбӕттын фидӕны куыд профессионалон фӕндаг. Ӕз афтӕ хъуыды кодтон, ӕмӕ уал хъуамӕ фыццаг музыкалон скъола цӕмӕй ныууагътай. Рауайдзӕн дын Нӕ йӕ ныууагътон, фестон музыкальный скъола. Цыдӕр раст нӕ Федтай мын Алинӕ дӕр тыхсы. Ӕз дӕр тынг тӕрсын. Нӕ фидӕн дӕ фӕнды зарӕггӕнӕг цӕмӕй суай, нӕ? Ома профессионал. Ахӕм конкурсы чи архайы, дӕумӕ куыд кӕсы, хуымӕтӕгӕй аздзиур, нӕ афтӕ ницы куысты ницы. нӕ уыдзӕн уӕдӕ. Мӕнмӕ гӕсгӕ, Мурат, сымах дӕр арӕх архайут. Ну, конкурс нӕ зӕгъдзынӕн, фӕлӕ нӕ Ирыстоны фестивальты, стӕй Ирыстоны цӕрджыты зӕрдӕтӕ дӕр рухс кӕнут. Мӕ фестивальты тыххӕй дӕр ма мӕ радзур кӕмыты вӕййут, стӕй цавӕр. Германы ӕмбарӕм ӕй, 15-аздзыд лӕппу нӕ разы. Сымах гыццыл хистӕртӕ, фӕлӕ сымах та куыд архайут? Цӕмӕ ма хъӕуы зӕгъын мӕ хъӕбыстӕ? Кӕдӕм ма? Раст куы зӕгъӕм, уӕд мах нӕ цӕуӕм мӕнӕ исты бынат бацахсдзыстӕм. Фылдӕр ацӕуӕм, цӕмӕй ног зонгӕтӕ нӕм фӕзына, уый тыххӕй ма тынг хорз рӕстӕг арвитӕм, ног зонгӕтӕ, ног хӕлӕрттӕ, ног ӕмбӕлттӕ ӕмӕ тынгдӕр уый тыххӕй ацӕуӕм. Фӕлӕ ма уымӕй уӕлдай мӕнӕ кусын ныртӕккӕ Тарскийы галуаны дӕр режиссерӕй. Ӕмӕ фарон уыдыстӕм конкурсы Анапӕйы ӕмӕ дзы бацахстам фыццаг гран-при. Ӕз дзы мӕхӕдӕг хъазыдтӕн главный роль, Гасийы роль, усгур Гаси. Алина, ды нам актриса. Конкурент ӕрбацыди, конкурент, уӕдӕ актер дӕсныйады архайы. Усгур Гаси дзы хъазыдтӕн, уӕд ма мӕхӕдӕг нӕма куыстон. Уый фӕстӕ Вот нӕ сӕргълӕууӕг чи у, Джусойты Зоя, уый загъта, мӕнӕ мӕм бынат ис, мӕ рацу кусынмӕ, зӕгъгӕ. Ӕртӕ ӕвӕрӕм дыууӕ усгуры. Уым дӕр та усгур мӕхӕдӕг дӕн. Ӕвӕргӕ дӕр ӕй кӕнын, хъазгӕ дӕр дзы кӕнын. Ды дӕсныйадмӕ гӕсгӕ та? Срайстай цавӕр дӕсныйӕдтӕм ис? Режиссер. Режиссер дӕн? Колледжы мӕ не рфӕудзынӕн. Иу мӕй ма мӕ хъӕуы. Науи Науи фӕндырдзӕгъдӕг бахуыр кодтон. Магер, вӕццӕгӕн мӕ тынг хицӕн кӕнынц, режиссер уый бӕрнондӕр у Цӕй ма, Алинӕ сфӕлдыстадмӕ мӕм афтӕ кӕс, чи, чи кусы, уыдон иуылдӕр фӕндырӕй дӕр цӕгъдынц, инструментыл дӕр ома Алывӕрсыгӕй дӕр архайынц, нӕ? Уже фӕндырӕй дӕр. Талантливый человек, талантливый. Все, афтӕ фӕзӕгъынц. Мӕнӕн дӕр иуӕй-иу хатт загътой. Уымӕ гӕсгӕ концерттӕ куы кӕнай, уӕд режиссеры ахуырад ӕнӕмӕнгӕй хъӕуы. Мӕ тынгдӕр уый тыххӕй бацыдтӕн. Дзабо, ды ма нӕ радзур, куыд зонын, афтӕмӕй ды скъолайы дӕр тынг кӕныс ӕхсӕнадон куыст дӕр, уым дӕр зарыс, куыд зонын, афтӕмӕй уым дӕр дӕ тынг уарзынц. Ӕмӕ уымӕй уӕлдай ма ныртӕккӕ дӕхи цӕттӕ кӕныс ноджыдӕр кӕд на родину Ростовмӕ. О. О, стӕй ма Махачкалайы дӕр цыма архайдтай, афтӕ зон. О, уыдоны тыххӕй дӕр ма мын радзур, ныр та куыд зындӕрӕй-зындӕр кӕнынц конкурсты? Ну, ну, вӕййы зын, вӕййынц зын конкурстӕ дӕр, вӕййынц та ахӕм рогдӕр варианттӕ. Абон уыдтӕн конкурсы. Абон дӕр та уыдты конкурс? О. Дыккаг бынат дзы бацахстон. Афтӕ дӕр вӕййы, цыдӕр Мӕскуыйы тынг стыр конкурсы фыццаг бынат бацахстон, ам та цыдӕр гыццыл конкурсы дыккаг бынат бацахстон, афтӕ дӕр вӕййы. Ма цавӕр цӕстӕй фӕкӕс, зӕгъӕм, дыккаг бынат куы райсай, уӕд, кӕннод та ӕппындӕр куы нӕ райсай бынат? Зын дын вӕййы? Ну, афтӕ дӕр мӕ уыди бирӕ хатт. Мӕ фыццаг уал расстраиваться кодтон. Фӕлӕ стӕй ахъуыды кӕныс, тагъд та ног конкурсмӕ цӕудзынӕн, мӕ уым хъуамӕ дзӕбӕх бацархайын. О, бынӕттӕ ма мӕм бирӕ уыдзӕн, так что. Ницы кӕны бацархайдзынӕн. Летая Ида куыд хъуыды кӕны? Тынг хорз хъуыды кӕны. О, мӕ раст. Абон та сӕрмагондӕй мах ныхас кӕнӕм фылдӕр мӕнӕ Уӕлахизы бӕрӕгбон ӕрбахӕццӕ кӕны. Ӕвӕццӕгӕн мӕ сымах дӕр уӕхи цӕттӕ кӕнут, нӕ? Ды куыд режиссер, ӕвӕццӕгӕн мӕ кӕддӕр, зӕгъӕм, скъуыддзаг спектакльмӕ кӕнут исты равдыст, радзур-ма. Искуыд цӕттӕ кӕнут сымах? Цӕттӕ кӕнӕм мах дӕр нӕхи, райсом дӕр нын уыдзӕнис концерт. Тарскийы мӕ нӕхи цӕттӕ кӕнӕм. Ну, скъуыддзӕгтӕ нын дзы нӕ уыдзӕнис, фӕлӕ фылдӕр зарджытӕ. Мӕхӕдӕг дӕр ныффыстон бирӕ зарджытӕ хӕсты тыххӕй, стӕй ма ныффыстон ахӕм зарджытӕ, хъыгагӕн, не хсӕн чи нал и, мӕ номарӕн зарджытӕ. Бирӕтӕн, хъыгагӕн, ныффыстон, фылдӕр сӕ мӕхӕдӕг зарын. Райсом ахӕм изӕр нын уыдзӕни. Ма Дзӕуджыхъӕу дӕр исты конд исты истӕмӕ цӕттӕ кӕнут Дзӕуджыхъӕу дӕр фарстаммӕ? Дзӕуджыхъӕу нӕ. Архайдзыстут сымах, нӕ? Ды та зӕгъ-ма, ды дӕхи, зӕгъӕм, кӕцдӕр хӕстон зарджытӕ нӕ зарыс ды? Ну, абон цы конкурсы уыдтӕн, уым хъуамӕ уыдаид хӕстон зарӕг. Ома, зӕгъгӕ, со времен Отечественной войны. Зарӕдтӕм станем, зӕгъгӕ, зарӕг. Уый та современный зарӕг у, ӕмӕ мӕ уый тыххӕй засудить скодтой. Федтай? Афтӕ та арӕх фӕкӕнынц. Арӕх вӕййы, нӕ, афтӕ дӕр. Афтӕ дӕр вӕййы арӕх. Ныр радзурын дын сӕ кӕнин, фӕлӕ хӕцӕй ницау. Куыд вӕййынц хабӕрттӕ, нал нӕ хъӕуынц. Уӕдӕ дарддӕр, мӕнмӕ гӕсгӕ, фидӕны пъланты тыххӕй дӕр раст нӕ вӕййы фӕрсын, фӕлӕ уӕддӕр дарддӕр ма цӕмӕ цӕттӕ кӕныс ды, Мурат, зӕгъӕм, Тарскӕйы цӕрджытӕ цӕмӕн хъӕумӕ кӕсой? Хъыгагӕн дзы клуб нӕй. Уыды куыд архайыс? Гыццыл ахӕм бынат нын ис, иу кабинет ма дзы баззадис, мӕ йом тыхуавӕртӕй кусӕм. Малый зал нӕхӕдӕг скодтам, йоммӕ декорацитӕ сӕвӕрдтон, мӕ репетицитӕ афтӕ кӕнӕм. Зӕгъынц, фидӕнмӕ нын скӕндзысты клуб, фӕлӕ куыд уыдзӕн, цы уыдзӕн махӕ. Бирӕ хъӕуты хӕдӕгӕй баззадысты афтӕ. Бирӕ хъӕутӕ. О, нырма сын нӕма бацалцӕг кодтой, нӕма сарӕзтой ног культурӕйы хӕдзӕрттӕ, фӕлӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ уӕддӕр сразы дӕ. Цавӕр ныфстӕ уыдис? Мӕ зӕрдӕ дарын, клуб дзы кӕй уыдзӕнис, махмӕ дӕр райдзаст кӕй уыдзӕни. Тарскийы цӕрджытӕ рагӕй нал федтой нӕдӕр театр, нӕдӕр концерт, уый тыххӕй мӕ кӕм ӕвдисой, уый дзы нӕй. Ӕз ма хӕрзӕрӕджы райдыдтон кусын, фӕлӕ, хъыгагӕн, кӕм ӕвдисой мӕ хъӕу дӕр фӕфӕнды, цӕмӕй феной театр дӕр, концерт дӕр. Бӕргӕ куы уаид, уӕд сын алыбон дӕр ӕвдисиккам театр дӕр, концерт дӕр, поэтикон изӕртӕ дӕр, фӕлӕ хъӕумӕ кӕсӕм, нӕ зӕрдӕ дарӕм. Дарддӕр ма уын пълӕнттӕ ис мӕнӕ сӕрмагонд ӕфсӕддон операцийӕн ӕххуыс кӕныны тыххӕй? Хъуыды ӕнӕмӕнгӕй. Айда, кӕд ма абон нӕ уазджытӕ сӕ кармӕ гӕсгӕ, зӕгъӕн ис ма иу гыццыл дард лӕууынц кӕрӕдзийӕ, фӕлӕ уӕддӕр фыццаг къахдзӕфтӕ кӕнут ды куыд режиссер, ды та куыд зарӕггӕнӕг, ма уын бирӕ бантысӕд ӕмӕ уыцы курдиатджын къахдзӕфтӕ фылдӕрӕй-фылдӕр, уӕлдӕрӕй-уӕлдӕр куыд кӕнат. Бузныг. Бузныг, кӕй ӕрбацыдыстут студимӕ. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, ахӕм рауад нӕ абон изӕр. Бузныг уӕ иузӕрдиондзинады тыххӕй. Бузныг абон махимӕ кӕй уыдыстут, уый тыххӕй дӕр. Стӕй уым бузныг, стӕй бузныг хӕстон уӕлахиз йе взонг базыртыл чи рхаста, уыдонӕн бирӕ нал сты ӕмӕ сӕм худут уӕ мидбылты, уымӕн ӕмӕ абон фӕлтӕртӕн мидбылты худыны фадат уыдон сӕ тугӕй балхӕдтой. Хъахъхъӕнут сӕ ӕвзӕр хабӕрттӕй, уымӕн ӕмӕ сӕ цардуалдзӕг ӕвзӕр рӕстӕджытӕм ӕрцыд, уый сын ӕгъгъӕд фӕуӕд. Узӕлут сыл, цыма чысыл сабитӕ сты, афтӕ, уымӕн ӕмӕ сӕ бирӕтӕ сӕ чысыл сабитӕ уынгӕ дӕр нал фӕкодтой. Нӕ кадджындӕр бӕрӕгбоны хорзӕх уӕд, зынаргъ ӕмбӕлттӕ! Уӕлахизтӕм хонӕг уын уӕд алы бон дӕр. 79 азы размӕ фӕлахиз стӕм ӕмӕ уӕ фидарӕй уырнӕд, ныр дӕр нӕ бӕстӕ йӕ ахуыр нӕ фехалдзӕн. Ӕнӕниз ут ӕмӕ нӕ ног фембӕлдмӕ!